السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم ومرحبا بكم في المنارة، l'agence de communication et de formation médicale. Exactly، مرحبا بكم في ساعة ليك، malgré على بالنا بلي غادي نديرو اكثر من ساعة ان شاء الله. Très bien. Super. Donc, كيما على بالكم اليوم جينا وجبنا لكم les lauréats du concours de résidanat 2021 pour savoir comment ils ont réussi. Les invités تاعنا sont docteur Moudarres Iman, major de promotion janvier 2021 et major du concours de résidanat 2021. Deuxième invité, c'est docteur Kouskousso Amel, aussi major de la promotion janvier 2021 et major du concours de résidanat 2021. Et le troisième invité, c'est moi-même, c'est docteur Miloudi Dalel, directrice et fondatrice de l'agence de communication et de formation Al Manara et lauréate du concours du résidanat 2021. Donc, مرحبا بكم encore une fois عندنا. Merci docteur Lotfi. Avant ما نبداو, je voudrais faire un petit aperçu. نهضروا شوية على المنارة. Donc المنارة c'est une agence de communication et de formation médicale faite par des étudiants en médecine. Donc اللي راهم دروك des résidentes، الحمد لله وفقهم ربي ولاو des résidentes. Et كيما على بالكم ce n'est pas facile du tout de gérer une agence. Est-ce que vous pouvez désactiver vos micros, s'il vous plaît? Donc, قلت لكم المنارة c'est une agence de communication et de formation médicale faite par des étudiantes en médecine, Dr Miloudi Dalal et Dr L'Abdi Fatima Zahra, اللي راهم دروك des résidentes الحمد لله. وكيما على بالكم ce n'est pas facile du tout de gérer une agence et de préparer un concours. علاش راني نقول لكم هاد الهضره؟ باش تعرفوا باللي الا عندكم اي طموح ولا الا عندكم اي projet باغي ديروه ولا عندكم اهداف، ما تقولوش لا ما نقدش، parce que vraiment كاينه حاجه اسمها la volonté. الا كان عندك la volonté تقدر دير اي حاجه انت تبغيها وتحقق كاع les rêves تاوعك، واللي منهم le concours de résidanat وتدي spécialité اللي راك باغيها. Donc بالك نكونوا حنايا des exemples ليكم، ما تقولوش لا ما نقدش. ديروا في راسكم باللي ملي تبدا تقلع راك باغي تقرا، قول باللي لا انا نقد وغادي نجيب le concours. Après في هاد ال conférence، le but تاع هاد ال conférence c'est que كيما على بالكم غادي نشوفوا comment les lauréats ont réussi au concours. Donc on va partager هاد la vidéoconférence ان شاء الله en trois parties. On va parler au début على les stages d'internat, la gestion du temps entre stage et révision. Après, on va répondre à vos questions qui ont été partagées sur le forum. Donc, on a reçu pas mal de questions. اللي إن شاء الله غادي نشوفوهم مع بعض. كاين اللي يسقسوا comment réussir au concours, les sources اللي نقراو بيهم, les QCM et etc. Après إن شاء الله في la troisième partie نخليو لكم الوقت اللي ما سقساش une question في le forum يسقسي هنايا en direct، وان شاء الله يقدو les lauréats تاعنا يجاوبوه. Il y a d'autres lauréats كيما دكتور لطفي، دكتور بهيلي اللي راهم تاني ils veulent participer معنا ان شاء الله. Donc ما غاديش نكونوا غير حنا ثلاثه، غادي يكون pas mal de lauréats اللي ربحوا le concours. Donc نعاود نرحب les invités تاعنا، c'est docteur مدرس ايمان résidente en ophtalmologie، docteur كوسكوسو امال résidente en ophtalmologie تاني، راه عندنا les ophtalmos هنايا راهم دايرين ال buzz، دكتور لطفي تاني اللي نحيوه راه تاني ophtalmologue résident en ophtalmologie، et moi-même docteur Miloudi résidente en médecine physique et réadaptation. Donc, avant لا نبدو les questions تاعنا، je vais cacher les questions. بغيت نقول تاني حاجة واحدة أخرى. Qu'il faut entendre beaucoup de conseils. Vraiment beaucoup de conseils. من عند اللي ils ont réussi, ils ont été bien classés. من عند اللي moyennement classés, ou même اللي خسروا. Malgré هادي اللي خسروا انا كلمه ما نبغيهاش parce que في les deux cas, vous allez vraiment gagner. Vous allez gagner une préparation, vous allez être de bons médecins généralistes, même إلا ما قديتوش تدو ال concours, parce que la préparation هذه تعاون بزاف من بعد في الخدمه تاع médecin généraliste. Donc ما نقولوش باللي اللي خسروا, mais نقولوا اللي ont été mal classés parmi هادوك les postes, les 386 postes اللي حلوهم. Et soyez sûr, تاني حاجة واحدة أخرى, c'est que كاع هادو les conseils qu'on va donner aujourd'hui sont juste pour enrichir l'expérience تاعكم, pour combler des lacunes اللي راهم عندكم ولا pour corriger quelques fautes ولا pour اللي ما بداش نقولوا له vraiment يليق تبدا هادي en général. Mais vraiment ما كانش une méthode magique, كل واحد عنده la méthode تاعه et soyez sûr de vos capacités. وكما قلت لكم, c'est un concours, c'est un examen. دير في راسك بلي من الضربه الاولى, من la première minute اللي بدينا فيها, c'est que انا نقد ندي هاد ال concours. J'espère هدرت بزاف, je pense هدرت بزاف. غادي نخلي دكتور مدرس, notre major de promotion, تدي la parole. السلام عليكم, je suis docteur مدرس ايمان. اليوم ان شاء الله جيت باش نهضر لكم على parce que j'ai reçu beaucoup de messages و même في المنارة تاني beaucoup de gens ont demandé sur ma méthode, des sources, على les stages تاوعي d'internat اللي درتهم. ان شاء الله je vais pouvoir répondre à tous vos questions وان شاء الله je vais vous inspirer باش نتوما تاني vous préparez bien votre résidanat وان شاء الله نتوما تاني vous serez bien classés وديروا la spécialité اللي راكو باغيينها. إن شاء الله يا ربي. و merci docteur مدرس d'avoir accepté notre invitation et d'être parmi nous. لا, avec plaisir, والله avec plaisir. Merci beaucoup. Docteur Couscoussou. السلام عليكم. عليكم السلام. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. Bon, أنا avant de commencer, je voudrais vraiment remercier l'équipe تاع المنارة. Te remercier انتي يا دلال Merci à vous. pour tout ce que tu as fait pour nous, vraiment, c'était un travail exceptionnel. Tu nous as vraiment énormément aidé. أنا نقول لك بالك sans vous, j'aurais pas pu réussir ولا arriver jusque là. Donc vraiment les vidéos تاعك ou les cours que vous avez fait في la page تاعكم, elle nous a vraiment beaucoup aidé, surtout في la période تاع le confinement où on était un peu perdu, on n'avait pas accès aux cours اللي كانوا يديروهم في la bibliothèque des pairs. Donc, tu nous as vraiment beaucoup aidé. Pour ça, je voudrais vraiment te remercier. Le mot merci n'est pas suffisant pour الحمد لله والله merci beaucoup à vous. ce que vous avez fait pour moi. الحمد لله ان شاء الله vraiment نكونوا عاوناكم ودعوة الخير هذا ما كان. Voilà. ان شاء Et الله. Pour les futurs candidats au concours تاع le résidanat, ben, كاع اللي تبدو بها, c'est avoir confiance en vous. Donc c'est la chose la plus importante. Jamais ما تقولوا ولا ما نقدوش ولا ça va être difficile ولا ça va être impossible ولا أنا personnellement, j'ai jamais dit que غادي تكون impossible هذيك la tâche ولا بلي ça va être difficile. Donc il faut toujours avoir confiance en vous. باش وصلتوا حتى لهنا, باش وصلتوا حتى la septième année médecine, c'est que vous avez fait beaucoup de choses, vous avez beaucoup sacrifié. Donc ce qui reste, c'est vraiment pas quelque chose de difficile, c'est vraiment facile. Donc هذا le concours, ce n'est qu'un examen facile كيما كاع les examens اللي فوتوهم حتى لهنا. Donc il n'est pas difficile كيما غادي يقولوا لكم باللي واه ça va être difficile ou vous allez consacrer beaucoup de temps, vous allez sacrifier بزاف صوالح. هادي c'est faux. قرو كيما كنتو تقرو في l'externat تاعكم, l'examen غادي يفوت كيما كنتو تفوتو les examens تاع l'externat. Donc rien de nouveau, sauf بالك la charge تاع les cours ولا, mais avec une bonne organisation, vous allez y arriver sans doute. Donc il faut avoir un objectif ou tout faire pour l'atteindre. هذه هي la chose la plus importante. Avant de commencer la révision, il faut fixer vos objectifs et avoir confiance en vous et dire que vous allez réussir. Donc voilà, هذه avant de commencer les conseils et parler des sources. إن شاء الله. Donc نبدو ب la première question. Oui. Oui, Vas-y. Vas-y. Donc, parlez-nous sur votre internat et comment vous avez pu gérer votre temps entre l'internat et la révision. صح. Bon, انايا دكتور مدرس, j'ai choisi les stages d'internat تاعي بديت ب Sainte-Anne gynéco. Puis درت le stage تاعي de pédiatrie à Canastel. J'ai choisi service d'urologie. و pour le stage de médecine, j'ai fait la médecine interne à l'UHU. Et puis le stage تاع la chirurgie, j'ai choisi ophtalmologie cornéo. Bon, في les choix تاع l'internat, بالك راهم كاينين des externes راهم يسمعوا فينا ولا les sixième années اللي راهم يخمموا على le choix تاع les stages, les terrains de stage. Bon, على حسب les objectifs اللي نتوما تكونوا تحوسوا عليهم. كيما انا par exemple, ما كنتش نحوس باش نتعلم في un stage de chirurgie, parce que déjà في l'externat تاعي كنت نروح les urgences, كنت نشوف, donc كانت عندي une idée على les stages de chirurgie. Donc l'objectif تاعي كنت باغي نتعلم حاجه في ال médical, donc c'est pour ça j'ai choisi médecine interne, parce que تماك il y a l'HTA, le diabéto, endocrino, il y a beaucoup de, elle est riche en pathologie. على بها خيرت la médecine interne. وفي la chirurgie, puisque هذاك le stage هو التالي, donc خيرت l'ophtalmologie parce que stage خفيف, وقلت على جال préparation يكون résidanat قريب. Donc على بها خيرت ال cornéo ophtalmologie. في هذاك الوقت في انا وختي, bon, ما كناش تقدر تقولوا ما كناش نروحوا بزاف, خاطر في السيمانه زعما, mais دروك راهي شويه حاله مزيره, مزيرينهم les internes تماك. Pour le stage تاع ال pédiatrie, bon, je vous conseille باش تخيروا Canastel, parce que Canastel déjà كي تخيروا نتوما le stage نتاعكم غادي ديروا فيه un service, donc غادي تشوفوا les pathologies في هذاك le service. كيما انا كنت في ال uro, شفت بزاف صوالح تاع uro. Et puis عندكم les gardes ديروهم في les urgences ثاني, غادي تشوفوا d'autres cas, تشوفوا les urgences pédiatriques. Donc le stage في Canastel vraiment مليح بزاف, خير من تبان خير من les terrains الاخرين. Sinon, pour Sainte-Anne, Sainte-Anne, c'est tout ce qui est obstétrique اللي تشوفوها تماك. ما كاش beaucoup de gynéco, ما غاديش تشوفوا les cancers, ما تشوفوش مش عارفه انايا les cancers, les fibromes, هاد الصوالح كاع ما تشوفوهمش. C'est beaucoup plus l'obstétrique, تشوفوا beaucoup d'HRP, l'éclampsie, les pré-éclampsies, تشوفوا كثريه هاد الصوالح. Donc هذه هي concernant les stages تاعي تاع l'internat. Bon, كيفاش كنت نجيري le temps تاعي entre internat et révision? Bon, في les trois premiers stages, bon, كنا نقرو en même temps نديرو l'internat تاعنا. من بعد جا le confinement, donc في هادوك les trois stages تاعي الاولى, normal تروح دير le stage نتاعك, كي تولي للدار باينه غادي تريح شويه. انا نبغي ندير une sieste. La sieste هذيك ما كاش لي حالي عندي 30 minutes ولا ساعه تاع sieste, ومن بعد نوض en forme, نجبد صوالحي نقرا كل يوم quotidiennement. ماشي نهار تكون عيان تقول لا ما نقراش ولا, quotidiennement القرايه. كل ما تقرا كل ما غادي تزيد كيما نقولوا l'endurance تاعك غادي تطلع. ماشي غير تقول راني عيانه نريح اليوم, تريح يومين ثلاثه. لا، كل يوم نقرا، كل يوم نقرا، يا ربي نص cours معليش، المهم نقرا. ومن بعد, bon, جا هذاك le confinement, donc عاونا بزاف باش ناكسيليرو في la révision. Et puis le dernier stage قلت لكم درت cornéo وما كناش نروحو بزاف. Voilà, هذه هي. D'accord. Amel? انا pour ma part بديت, bon, اختاريت des terrains شويه légers, mais je trouve que le stage n'est pas un problème pour la révision. Genre اللي راهم دايرين des terrains chargés ولا, انا je trouve que ça cause aucun problème pour bien préparer le concours. Il suffit juste d'être organisé, d'organiser sa journée. Au contraire, كي تكون داير un stage chargé فيه les gardes بزاف وكاع, tu vas mieux t'organiser. Par contre, هذوك اللي يكونوا دايرين des stages légers وكاع يقعدوا تاكلين تاكلين, عندهم الوقت, donc ils vont perdre beaucoup de temps. ما تقولوش بلي اللي راهم دايرين des terrains خفاف عندهم, ils ont l'avantage d'avoir le temps de réviser. Au contraire, ils vont le perdre في حاجة واحدة أخرى. Par contre, هذوك اللي دايرين des stages vraiment chargés, donc ils vont tout faire pour rechercher une minute باش يقروا فيها, ils s'organisent bien. Donc je trouve que le terrain de stage n'est pas un problème, n'est pas un obstacle du tout. أنا بديت le stage تاعي بديته بال gynéco في l'hôpital militaire. هذوك les 3 premiers mois, vraiment ما قريت فيهم والو. Je me suis consacrée لل stage, donc بغيت نتعلم ندي le maximum من la gynécologie. C'est vrai que كان un terrain خفيف وكاع, بصح ما قريتش فيه. Je me suis intéressée بزاف la gynéco, كنت نقعد بزاف في ال service. Bon, j'ai essayé نتعلم le maximum, parce que كان على بالي بلي la gynéco ما غاديش نزيد نشوفها في حاجه واحده اخرى. Donc je me suis dit je consacre هادو les 3 mois pour apprendre la gynécologie. Le deuxième stage تاعي درته في Canastel, les urgences تاع Canastel. هادو les 3 mois تاني ما قريت فيهم والو. كنت تاني j'ai consacré mon temps كاع l'apprentissage تاع la pédiatrie, les urgences pédiatriques, parce que على بالي بلي ما غاديش نزيد نشوفها، ما نزيدش نشوف la pédiatrie في حاجه واحده اخرى. Donc قلت autant profiter دروك والقرايه غادي je vais essayer de me rattraper par la suite، غادي نسيي نلقى لها وقت. و rater un stage كيما la pédiatrie ما tu peux pas le compenser في حاجه واحده اخرى. Par contre, la révision تقد تلقى لها وقت. Donc voilà, هادوك les 3 mois اللي تاع la pédiatrie تاني، bon, كنت نعيا، c'est vrai, كنت نعيا بزاف les urgences تاع Canastel, mais bon, je regrette pas parce que j'ai pu me rattraper par la suite. Le troisième stage, درت neurochir CHU. C'était pas du tout ce que je voulais faire, mais je voulais faire chirurgie générale, pavillon 14. Ça, j'ai pas pu accéder à un poste تماك. Donc, درت à défaut, درت neurochir تاع CHU. و je regrette vraiment هذاك le choix parce que j'ai rien appris منه. J'ai perdu beaucoup de temps. Genre, j'ai commencé la révision تماك وكاع، بصح je regrette toujours d'avoir choisi ce terrain parce que حسيت روحي خارجة ناقصة شوية في la chirurgie. Mais bon, معليش، ça m'a permis باش نقرا، نبدا la révision, je m'organise. تماك درت un programme de révision. Bon, حسيت روحي بلي راني بادية شوية en retard. Mais معليش، mieux vaut tard que jamais. Il n'est jamais trop tard pour commencer la révision. Donc ما تقولوش بلي c'est bon راه فاتنا الوقت و on peut pas commencer دروك، on va jamais y arriver. هذيك ما كايناش. كاين اللي بداو 3 mois توالا وداو classement normal. كاين اللي داروا une année de préparation, voire plus, وما داوش. Donc voilà, il faut pas se baser sur ce critère. Quatrième stage تاعي درت rhumato CHU. C'était un stage léger تاني، ما فيهش les gardes. Donc j'avais غير la demi-journée تاع خدمة و l'après-midi كان عندي pour la révision. Donc voilà. Enfin, je trouve pas que le stage est un obstacle pour la révision. Il faut juste s'organiser, essayer de trouver le temps. Tout le monde essayer de le trouver. Genre, تقولوا في le service, ولا في les périodes, les journées de récup تاع poste garde ولا essayer de trouver le temps. هذه هي concernant les terrains de stage et comment gérer le temps. Le temps, vous allez le retrouver lorsque vous vous organisez. D'accord. Puisque عندنا des terrains de stage différents, أنا غادي نقول لكم على les terrains de stage تاعي و comment j'ai pu organiser. Voilà, ما تقولوش لا ما عنديش الوقت ولا الوقت تلقاوه. C'est ça. Donc, Amal و Iman داروا un petit peu des stages légers. أنا كان عندي نقدروا نقولوا plus ou moins des stages lourds. بديت صح le premier stage كنت مع أمل في gynéco HM Rio. Donc vraiment كان عندنا les mêmes objectifs، رانا داخلين في l'internat، يليق نتعلموا l'internat، هذه حاجه جديده، راني نحس روحي بلي لا راهي عندي responsabilité et tout، مانيش كيما externe. Donc on a essayé d'apprendre beaucoup de choses من هذاك ال terrain de stage. دخلنا presque كاع les césariennes، دخلنا درنا كاع les accouchements هكا، parce que كيما قالت امل ما غاديش نعاودو نشوفو هاد spécialité encore une fois. Après, درت deuxième stage، درت gastro Canastel. Donc gastro Canastel, c'était vraiment زعما chargé, chargé, chargé بزاف. كنا كل يوم، tous les jours، وكان يشدنا astreinte. انا في ال rotation تاعي كان يشدنا astreinte حتى 4. Donc vraiment كان très chargé. ومن بعد عندنا chaque 10 jours garde. Donc في هذيك la garde, c'est vrai تتعلم et tout، بصح انا de temps en temps كنت نبروفيتي من la garde. كانت عندي application في التليفون تاع les QCM, donc j'essaie باش نشوف les QCM و je révise en même temps. من موراها درت CCI. CCI Canastel, vraiment un stage léger. كنا نروحو deux fois par semaine. انا في هذيك deux fois par semaine كنت، هي ما فيهاش les gardes، بصح انا في هذيك deux fois par semaine كنت نقعد حتى ل 23 heures, des fois حتى ل minuit, parce que les cas الشابين يجوا في الليل، ما يجوش في النهار. Donc les appendicites et tout. Donc j'ai essayé d'apprendre le maximum من هذاك ال terrain de stage في هذيك 2 jours les par semaine. ال 4 jours الاخرين كنت soit نطلع ال bibliothèque, soit نقرا في الدار. ال quatrième stage, il était chargé عندي، درت neuro CHU. Donc neuro CHU, vraiment كان عندنا tous les jours وكانت كاينه خدمه، و puisque ما كانش les résidents، سما les internes حنا كنا نخدمو autant que résidents, direct en contact مع les maîtres assistants. Vraiment انا كي كنت نشوف les autres بلي راهم avancés وبلي انا ال quatrième stage عندي vraiment chargé، ما رانيش نقد نقرا et tout، كاين اللي عندهم des stages خاويين وكاع. Donc كي كنت نخرج كنت نفوت عند امل لل rhumato. كي عاقله امل ونقعدوا نقرو نقعدوا نقرو في ال rhumato حتى ل 17 هكا. Donc essayez de trouver l'accompagnement. Donc حوسوا des amis اللي راكم في le même hôpital ولا باش تسيو واحد يدير القلب الاخر وواحد يقرا. Donc هذا avantage, c'est que ال matinée هكا حتى ل 14, des fois 15 نكمل نروح نفوت direct لل rhumato. امل كانت دير لي ال courage الحق نروح direct لل rhumato نقعدو نقرو في ال rhumato. Deuxième avantage, c'est que كي كنت في stage neuro انا neuro من هادوك les 3 mois ما زدت شفتها حتى la veille تاع ال résidanat. حنا فوتنا le 27 مارس انا عاود طليت عليها le 26 mars. Donc vraiment, c'était un avantage. Généralement كاع يخافوا من neuro. انا neuro كنت كي شغل داخلت لها وتاكل على روحي باللي n'importe quel QCM غادي نجاوب عليه في ال neuro. Donc على بيها في les stages d'internat غادي يعاونوكم بزاف la préparation تاع ال cours اللي يجيكم صعيب كي تشوفوه في la pratique حاجه كاع واحده اخرى. Donc vraiment انا نقول لكم بلي profitez من stage تاعكم. اي حاجه سقسوا عليها اي حاجه essayez تعلموها. Même كي يحطوا لكم le sujet تاع ال résidanat, par exemple حنا يعطونا un cas clinique d'appendicite انا هذاك le cas clinique ما حليتهش على حساب ال cours حليته على حساب ال pratique والحمد لله c'était juste. تسمى vraiment la pratique تاعكم في le stage تعاونكم بزاف. ما تقولش بلي انا راه عندي stage chargé ما نقدش نقرا ولا الناس راهي تقرا. وتاني كاينه كي شغل personnalité انا كون يكون عندي un stage خاوي ويكون عندي الوقت ما غاديش نقرا بصح مادام غادي يزيروا عليا ومادام مادام يديروا لي هذيك la pression بلي ça y est ما راش عندك الوقت et tout تما وين تزيد تقرا. Donc هذه هي ال stage pour moi ما كانش un obstacle. Par contre كان vraiment un avantage و surtout في ال neuro, surtout في 3 mois هذيك تاع ال neuro. Vraiment قلت لكم ما زدتش عاودتها حتى la veille. هذه هي. J'espère ما كانش une autre question على le stage d'internat, la gestion du temps et tout. راه كاين دروك راه كاع عندنا les smartphones, donc essayez de télécharger des applications اللي غادي نقول لكم عليهم بعد. Essayez de télécharger les cours في التليفون. Donc soit في la garde, soit في ال consultation ما عندكمش des patients et tout جبدوا تليفون وقروا. هذه هي. Donc on passe à la deuxième question. Oui. Oui. D'accord. Donc, quand commencer la révision? Comment faire pour mémoriser toujours ses cours avec tant de détails? Comment gérer son internat en révision et les sources à éviter? هيا أمل. Quand commencer la révision? Quand commencer la révision? Donc déjà, كي هضرت على les terrains de stage, أنا vraiment بديتها en retard. بديتها حتى la fin تاع le deuxième stage تاعي. Donc j'avais un retard تاع 6 mois هكاك. احنا كان عندنا l'avantage تاع هذيك la période de confinement, donc فيها je me suis rattrapée. Donc c'est bon. Quand commencer, قلت لكم بلي 6 mois, c'était 6 mois après le début de l'internat. Comment faire pour mémoriser toujours ces cours avec tant de détails? Donc tout d'abord, essayez de bien comprendre les cours. Pour ça, كاين des sources les expliquent bien فيهم كاين le KB وكاين le référentiel اللي غادي نهضروا عليهم من بعد في les sources. Donc voilà, pour mémoriser, il faut bien comprendre les cours et faire plusieurs couches. Essayez de faire des résumés pour ceux qui peuvent faire des résumés, ça vous aide à mémoriser. كاين تاني si vous comprenez pas كش حاجة ولا essayez de demander vos amis ولا les résidents de service ولا essayez de demander, parce que علاه كي تسقسي على هذيك الحاجة une fois يجاوبك واحد tu vas mieux la mémoriser que كنت تقراها ولا كنت تحوس عليها ولا كي يجاوبك un collègue ولا tu vas essayer de la mémoriser. و même هذاك le collègue qui t'a répondu, même هو ça va l'aider pour mémoriser هذيك la partie اللي جاوبك عليها. Voilà, c'est une astuce pour mémoriser. كاين تاني une autre astuce اللي كنت نديرها انا ودلال كنا نتقاسموا les cours هي تعطيني quelques cours à préparer وانا نعطيها quelques cours à préparer. Donc هذاك le cours اللي انا je devais le préparer, je le préparais vraiment bien. كنت j'essaie de le comprendre très bien ونديرو عليه des mémos vocaux ونرسلها لها هي كي تبغي دير هذاك ال cours تسمع غير ال mémo تاعي. Voilà, غادي كاع هذاك الوقت اللي كانت غادي تضيعه باش تفهم هذاك ال cours, c'est bon انا راني فهمته و je l'ai expliqué في هذيك la mémo. Donc غادي تفهمها هي facilement تروح directement تقرا و ça l'aide ثاني pour mémoriser. Même انا la prochaine fois كي نبغي نعاود هذاك le cours نعاود نسمع غير هذاك le mémo. كي تسمعي فيا دلال؟ Oui, راني نسمع، كملي. عاد شوفي ايمان وقيلا خاصها le lien تاع ال Meet، غادي ترسلي لها. D'accord, دوك نعاود نستعملها. هيا d'accord. Donc voilà, قلت لكم كنا نديرو des mémos chaque cours. كي يكون ال cours تاعي انا هذاك، par exemple عندي l'AVC، هذاك l'AVC j'essaie vraiment de bien le préparer، من بعد نديره في mémo تاع même pas 15 minutes, 20 minutes, qui ne dépasse pas les 20 minutes bien sûr. بعد هي دلال كي تبغي تسمع غادي تلقى كاع l'explication فيه، من بعد تروح تطلع خفيف على ال cours ولا تقراه carrément directement من le résumé هكاك، ما l'aura pas à le faire من ال KB ولا من ال référentiel. وانا ثاني c'est la même chose pour les cours اللي ديرهم هي دلال، donc ديره في mémo، نروح directement نسمع هذاك ال mémo تاعها، نروح نقراه directement après من ال résumé. Donc ça aide vraiment à mémoriser و تربحوا الوقت فيها بزاف. C'est bon pour هذه la question. بعد comment gérer son internat en révision. On a répondu normalement à la question. كما قالت لكم دلال, essayez de profiter de vos temps libres. كاين les applications sur vos smartphones, utilisez-les باش تحلوا les QCM ولا دو معاكم quelques cours ولا des résumés كي يكون عندكم un moment libre ولا جبدوهم وقروا. انا كنت نقرا surtout في ال rhumato، كما يكون كاين والو ولا نحكم une chambre vide ولا un bureau vide ولا ونقرا. Les sources نهضروا عليهم من بعد، les sources à éviter. Les sources à éviter, les sources كي نقول لكم حنا les sources اللي قرينا منهم، donc اللي ما قريناش منهم ils sont à éviter. C'est ça, oui. Donc, إيمان ماهيش هنايا، أنا je vais répondre و après تجي إيمان. Donc, quand commencer la révision. شوفوا، pour être clair et net، البدايات دايما تجي صعيبة. Déjà غير تخمم بلي عندك concours غادي البداية التقليعة تاعك تجي صعيبة. Donc هذه في اي حاجه. Donc essayez تكون كيما قلت لك l'accompagnement يكون باللي c'est bon، عندك des amis اللي غادي يفوتوا معاك، تتفاهموا باللي c'est bon يليق نبدو. Toujours البدايه تكون صعيبه، ما غاديش تبدا ب 10 cours par jour، غادي تبدا بنص cours. ال cours هذاك اللي فيه 30 pages ولا مش عارف فيه 20 pages، غادي تبدا غير بنصه والغدوه تكمل النص وهي رايحه. Au début غادي يجيكم واعره، غادي تقول كيفاش انايا cours واحد راني قاعد فيه 15 jours. C'est normal cours واحد تقعد فيه 15 jours parce que كاين des gens اللي ils n'ont pas préparé l'externat مليحه، donc هذاك ال cours راه بالنسبه ليه جديد. Donc jamais لا يطيح لك ال moral وتقول انا cours نقعد فيه 15 jours parce que la majorité راهم قاعدين فيه 15 jours. بصح au fur et à mesure غادي تكمل la première couche، غادي تكمل la deuxième couche، غادي تولي module تقعد فيه نهار. Module اللي فيه 10 cours و chaque cours فيه ما نعرفش شحال من page، غادي تقعد فيه نهار، 2 jours maximum. Donc ما يطيح لكمش ال moral تاع لا راني مطول، لا راني retard. Donc كاين des gens اللي مازال كاع ما بداوش، نقول لهم c'est bon، كي نكملوا هاد ال conférence يليق تبداو، ça y est ديروا l'objectif تاعكم يليق تبداو. اللي بداو déjà نقول لهم بلي essayez d'accélérer شويه، ماشي تاني كاع واحد يرقد. Essayez d'accélérer بشويه بشويه حتى وديروا des objectifs. Donc ديروا des objectifs. Par exemple حنا دروك انا شا كنت ندير، رانا le mois d'avril، كنت ندير بلي la première couche يليق نكملها avant juin، donc 2 mois يليق نكمل la première couche، ونكتبها في le mur هكا ونلصقها وين ما نجمع في البيرو تاعي، نشوف بلي دلال يليق في جوان تكملي la première couche. Donc كل وين ما نجمع في البيرو نشوفها. Donc هادي ça va me motiver باش c'est bon، راني retard، راني يليق نكمل. هذا l'objectif à moyen terme, donc 2 mois, 3 mois. من بعد l'objectif à long terme، كيما امل شا كانت دايره. امل غادي نقول شا كنتي دايره. امل كانت دايره في البيرو، في الحيط اللي يشوف في البيرو تاعها، كانت كاتبه résidente en ophtalmologie. Donc هذا un objectif اللي هذه هي spécialité اللي راك تحلم بها. Donc vraiment هذه c'est une motivation كبيره بزاف تاع وين ما تجمع في البيرو تاعك وتشوف بلي انا ني باغي نولي ophtalmo، انا ني باغي نولي cardio، غادي وحدك تولي تقرا des cours زعما بدون façon ما تامنش. هادي. D'autre part, comment mémoriser le cours. Donc انا غادي نهضر لكم personnellement، انا les 7 ans تاوعي و même le concours de résidanat, comment j'ai pu mémoriser le cours. انا نكتب le cours، donc كي ال polycopie نخليه ولا ال KB ولا، وانا نكتب le cours. Donc كي تكتب ال cours وتكتب وراك تهدر à haute voix، donc هنايا vous allez mémoriser بال visuel. وب l'auditif، تما غادي راك تسمع في روحك كي راك تقرا في ال cours و en même temps راك تكتب في ال cours. Donc هادي d'une part. D'autre part, c'est que j'essaie de schématiser هذاك le cours. Donc cours فيه ما رانيش عارف 3 pages, 4 pages ولا 5 pages. J'essaie de faire un petit schéma هكا، وهذاك le schéma كنت نعلقه toujours في الحيط. انا الحيط تاعي تاع la chambre ولا غير des polycopes ولا غير des remarques هكا et tout. Donc chaque fois وين ما نوض نشوف هذاك ال schéma ونتفكر هذاك ال cours. Donc هذه تاني c'est une méthode pour mémoriser ال cours. La troisième méthode اللي قالت لنا عليها امل، les mémos. Donc des mémos vraiment عاونونا عاونونا، ما تامنوش، surtout اللي عنده véhicule واللي يسوق. انا كنت نديره كي نسوق، كنت ندير ال mémo هذاك تاعي ولا تاع امال ولا تاع كانت عندنا une amie واحده اخرى، دكتور بن رمضان ناديه، نسمعه في الطريق. Donc par exemple انا من كاناستيل للبلاطو، من كاناستيل البلاطو راه cours كملته déjà غير في الطريق مع ال circulation et tout، في l'aller وفي ال retour. Donc كي نجي للدار نعاود نضرب عليه طله، ايا c'est bon، ça y est، راه mémorisé. Donc هادي تاني كنا نديروها. À part هادو هما انا اللي كنت نديرهم personnellement، vraiment عاونوني. وقلت لكم زعما في les 7 ans تاعي انا قريت كيما هاك، قريت ب les propres résumés تاوعي وب les schémas اللي انا نديرهم. Les sources à éviter قلنا نهضروا عليهم من بعد. C'est tout. Donc هاد la question كملنا معاهم. Apparemment ايمان ما قدرتش تدخل، شوفيها. راني هنا، لا، normalement راني هنا، ça y est، oui. Donc, Iman, qu'on commençait la révision, est-ce que راهم retard، راهم في le bon moment et tout؟ سمعتينا؟ Bon، انايا وسمعتكم. Bon، انا قبل كاع ما نبدا la révision تاعي، الحاجه الاولى اللي درتها اللي لكم ديروا le planning نتاعكم، اللي ديروا ال planning و vous limitez في le temps de révision. ما غاديش كي ديروا planning راكو دايرين شحال من شهر تفوتوا فيه la première couche نتاعكم. كيما انا كنت دايره un planning تاع 9 mois pour la première couche نتاعي. بديت bien sûr مع le début de stage نتاعي، كنت في ال gynéco، donc j'ai commencé par la gynécologie باش en même temps نقدر نخدم في le stage نتاعي و en même temps راني نحيد على روحي les cours de gynéco. Donc الحاجه الاولى اللي درتها، درت un tableau، je l'ai partagé déjà، normalement راكو شايفينه، tableau chaque module و le temps اللي نقعد فيه هذاك le module و les sources نتاوعي اللي باش نخدم في هذاك le module نكتبهم حداه. Bon، قلت لكم بديت الاخر، le choix تاع les modules نتاعي كان selon les terrains de stage نتاعي. كيما ال gynéco بديتها في ال gynéco، من ما par exemple كنت في l'uro كاناستيل، j'ai fait la pédiatrie، l'uro، j'ai fait ال néphro، parce que حنا في service d'uro نخدمو بزاف مع ال néphro. Donc هادو les deux، uro، néphro، قريتهم في le stage تاعي تاع كاناستيل. من بعد كي رحت la médecine interne، j'ai fait diabéto، j'ai fait cardio و j'ai fait هذيك rhumato، dermatomyosite وهذوك الصوالح، parce que تاني كنا نشوفوهم في la médecine interne تاعي. Donc نتوما تاني راكو عارفين les stages نتاعكم تاع l'internat، ديروا le planning نتاعكم، ديروا les modules و la durée تاع chaque module شحال تقعدوا فيه. Bon، كيفاش تعرفوا هذيك la durée؟ La durée هذيك juste une estimation، ما غاديش نقول لكم بلي تبعت بحرفيا هذيك la durée، mais bon، مهم تكونوا limités في le temps، ماشي تقعدوا في module تقعدوا فيه مانيش عارفه انايا شهر ولا لا. ندير une durée، une estimation. مثلا par exemple la cardiologie فيها مثلا 10 cours، ندير باللي chaque cours غادي نقعد فيه 3 jours ولا 2 jours على حسب le cours كي داير، ونحط هذيك la durée تاع هذاك le module شحال غادي ندير فيه. Bon، la première couche هي la plus longue، قلت لكم درت فيها 9 mois، d'où le temps تاعكم فيها. Le cours اللي يستاهل une semaine ديرو فيه une semaine. Par exemple كيما le syndrome coronarien، l'angor وهادوك باينه بلي تحقوا فيهم une longue durée. Diabète تاني فيه les complications aiguës، chroniques، في diabète 1، 2، donc تاني هذا يستحق beaucoup de temps. Les modules les cours اللي خفاف كيما par exemple médecine de travail، légal، هادوك قادرين ديروهم في 2 jours، un module complet غادي ديروه في 2 jours. دروك كيفاش qu'on commence la révision؟ قلت لكم البدايه باينه غادي تكون صعيبه، بدو le plus tôt possible، و même اللي ما بداوش بكري، ce n'est jamais trop tard. كل خطره وين ما راكم بدو، وين ما راكم بدو، même انا حتى دروك ومازال ما بديش، normal بدا ويكفيك الوقت وتقرا و normal. ماشي زعما هذاك اللي بدا قبلك غادي يكلاسي خير منك ولا هذه كاع ما كايناش. الحاجة الزوجه، bon، قلت لكم le début غادي يكون صعيب. علاه صعيب؟ صعيب بزاف. راني عاقلة على روحي باللي vraiment كنت مودره، parce que déjà ماكوش عارفين les sources، ماكوش عارفين كيفاش تريزيمو، ماكوش عارفين كيفاش تقرو، ماكوش عارفين على واش تركزوا، على واش ما تركزوش. Donc le début عطوا روحكم الوقت وسعفوا رواحكم. Essayez تبدو à partir de la première couche، essayez تعرفوا les sources اللي ملاح، vous rassemblez les informations المهمين. Essayez تبدو في le résumé، ماشي من la première couche غادي تريزومو، باينة هذه، mais essayez au moins تبدو. انا les résumés تاوعي je les fais sur PC، normalement je les partage وراهم عند كامل، vous pouvez jeter un coup d'œil عليهم. تبدو فيهم، au fur et à mesure غادي تبدو تعمروا فيهم durant la deuxième couche، troisième couche. كل خطره راكو تزيدوا une partie، كل خطره تزيدوا une partie. Bon، هذه comment faire pour mémoriser toujours ces cours. هذه هي، كي ال cours تقراوه وتعاودوا تكتبوه ب la façon تاعكم نتوما، هذه هي اللي غادي تساعدكم باش تعقلوا. حاجة الزوجه، il faut faire et refaire، تقعدوا غير تعاودوا وتعاودوا في هذاك ال cours باش تعقلوا عليه. ما تنجمش تعقل عليه زعما غير ب une couche ولا غير بخطره شتاه ولا، toujours لك تقرا وتعاود، تقرا وتعاود باش تعقل عليه. زيدي شي ثاني. Avec tant de détails. Comment gérer son internat en révision؟ Bon، déjà هذا رانا جاوبنا عليه، قلنا يليق لكم بالسيف عليكم تلقاو الوقت. ماشي كل خطره تقول لا راني عيانه اليوم، لا معليش، لا منا يا ربي نص cours معليش. المهم نتايا كل يوم دير شويه، كل يوم دير شويه. حاجة واحدة اخرى ثاني، كيما قلت لكم، les cours قروهم على حسب le stage نتاعكم، parce que غادي يعاونوكم باش تقصوا les maîtres assistants، تقصوا les résidents تما، غادي تشوفوا des cas cliniques في le terrain de stage نتاعكم. Donc هذه هي، l'internat تتمشى مع la révision. Bon، les sources à éviter. انا كي قريت les cours نتاوعي، الحاجة الاولى ب l'externat، ال cours تاع l'externat déjà راك شايفه، déjà راك عارفه كي داير، donc تقدر ب le cours d'externat نتاعك غادي تعاود تقراه. Bien sûr، les cours d'externat تاعنا، surtout تاع oral، جايين خاويين، ما يعاونوكش، ما تبقاش تجاوب بهم les QCM. Donc شادرت؟ كنت نزيد نقرا en parallèle ال KB، surtout ال KB في كاع les modules presque درت ال KB. وتبدا تعمر في le cours d'externat تاعك، تزيد les informations. درت ثاني en parallèle les QCM، chaque cours ندير له les QCM تاوعه sur اللي كاينين في ال digeste، اللي كاينين في شراك وفي 200. هادو اللي خدمت بهم في la première couche. انا نهضر لكم على la première couche. في la première couche تاعي كنت عاد مازال ما عرفتش ال codex وهذيك martingale و les sources de QCM الاخرين، كنت مازال ما عرفتهمش، عرفناهم حتى في la période de confinement. Donc la première couche تاعي خدمتها ب l'externat، ال KB و les QCM. تبدو تزيدوا les informations في le cours نتاعكم هذاك d'externat وتعمروه تما، كي شغل راك تخدم في ال cours. من بعد في les couches الاخرين، في la deuxième couche، ça y est، on a découvert هذا ال codex وال martingale. بيناتهم هما زوج، انا je préfère ال codex، ال martingale ما عجبنيش بزاف، mais هو ثاني كاين اللي خدموا به ونجحوا normal، mais ال codex بان لي خير منه. Sinon، les sources de QCM اللي وليت من بعد نخدم بيهم 120 وال ECN و la cascade هذيك تاع تلمسان، هذيك ثاني c'est une bonne source تعاونكم باش تكومبليتو les cours نتاعكم و pour mémoriser. و toujours كي نقول لكم ديروا les QCM وتعاودوهم plusieurs fois، و le cours تاعكم ثاني تقروه وتعاودوه plusieurs fois. Il faut jamais lâcher، parce que و chaque fois غادي تلقاو روحكم باللي نسيتو، chaque fois غادي تلقاو روحكم باللي غلطتو. حتى la dernière semaine وانا غير نغلط في les QCM، حتى la dernière semaine وانا ننسى des informations، mais il faut jamais baisser les bras. Toujours خلو كيما نقول لك الارادة وخلوا الايمان قوي تاعكم بربي و ça y est، toujours ما تفشلوش و ça y est. هذه هي اللي نقولها لكم. Bon، هذه هي normalement. امال، les sources تاوعك؟ انا la plupart تاع les cours قريتهم soit من ال KB soit من ال référentiel. ال référentiel هو هذاك ال orange اللي راه مورا le KB تاع ال cardio. وال référentiel انا كان يعجبني بزاف la façon اللي خادمين بها ال cours، il est bien expliqué، هو ثاني كيما ال KB. Donc درت منه neuro، neurochir، ORL، gynéco. Néphro و psychiatrie. هادو هما les modules اللي قريتهم من ال référentiel. Ça veut pas dire que هادو خير من ال Kadi ولا, c'est la même chose, c'est juste que انا عجبني ال référentiel. Pour le reste كاع درتهم من ال Kadi. Kadi تاني il est bien, فيه كلشي, genre تقرو منه غادي تريبوندو على la plupart des QCM. عندك شي pour retenir كاع كاين في ال Kadi, ça va pas être facile, donc il faut s'aider ب les résumés. Les résumés, soit نتوما ديرو vos propres résumés, حاجه اللي انا jamais ما قديت نديرها, donc jamais كيما عييت نسيي ندير في les résumés بصح jamais ما قديت ندير les résumés. وليت نلقى روحي نعاود نكتب كاع le cours ومن بعد نكره في نص الطريق, نعاود نحبس كاع هذيك ال résumé نقيسه, نعاود نقرا من Kadi. كاين اللي vont se retrouver في le même cas que انا. بغيت نقول لكم بلي c'est pas un problème, parce que انا j'ai pas eu de problème, le fait اللي ما درتش des résumés, parce que كنت نقرا من تاع ال Martingale. Martingale تاني مخدومين bien. شوفوا نتوما اللي يساعدكم, soit ال Martingale soit ال Codex. انا ما كنتش نقدر نقرا به ال Codex كيما دار كان يديرونجيها ال Codex, donc شوفوا نتوما اللي يساعدكم, parce que c'est presque la même chose, ما كاش اللي خير من الاخر. شوفوا نتوما اللي vous sentez plus à l'aise معاه و essayez de le compléter ب des informations ناقصين من ال Kadi ولا من les QCM, باش من بعد la dernière couche غادي تقرو uniquement من هذاك le résumé, soit le résumé تاعكم, soit le résumé des le Codex ولا le Martingale. كاين تاني les résumés تاع Conf Plus, هادوك تاني كاين يقراو بهم وكلاسو غاية. Donc il faut essayer de les compléter, parce que généralement ناقصين, parce que دايرينهم هما غير c'est des étudiants اللي خادمينهم, donc ne pensez pas que c'est des sources fiables ولا كيما ال Kadi ولا ال référentiel, c'est uniquement des étudiants تاع فرنسا اللي خادمينهم. Pour la biologie, les sources, c'était surtout les cours à l'externat. Donc, ils sont bien, pas de répondre بهم كاع les QCM, il faut juste les mémoriser. Donc, le problème le plus important, c'est la mémoire. Donc, comment mémoriser les cours تاعنا. Parce qu'après, les QCM, غادي كاع les informations تلقاهم في le cours اللي قريتوه. Donc, c'est juste un problème de mémorisation. Donc, il faut essayer de faire plusieurs couches ou essayer de bien comprendre les cours ou s'aider de résumer. Vos propres résumés, ça sera l'idéal. Et إذا ما تقدوش, c'est pas un problème. عاودوا le cours, أنا ça m'a pas posé de problème. وليت à chaque couche نعاود نقراها كاع من ال Kadi ولا نعاود نقراها كاع من ال référentiel واه وموراها نعاود نقرا le résumé, حتى vraiment le dernier mois وين وليت نقرا uniquement le résumé. Donc avant, كاع les couches تاعي كنت نقراهم directement من la source principale و j'ai pas eu de problème تاع ما كفانيش الوقت ولا ولاو يعيوني ولا لا, pas du tout, parce que انا كي نقرا هذيك l'explication, c'est mille fois mieux que نقرا un résumé اللي فيه غير des points ما نحكم فيه vraiment والو وندي فيه plus de temps que كون نقرا directement من ال Kadi. Donc voilà, c'est pour les gens qui n'arrivent pas à faire des résumés ou qui essayent malgré tout de faire des résumés mais ils n'arrivent pas. Vous allez perdre du temps à essayer de résumer. Donc si vous n'avez jamais fait de résumé في l'externat تاعكم وكاع, n'essayez pas de perdre du temps ou de votre énergie à essayer de faire كيما les autres. Parce que les autres résument, que ça marche pas. N'essayez pas de faire كيما les autres. Donc, ayez confiance en vous, ما تقولوش parce que الاخرين راهم يقروا كيما هاك وكيما هاك الا انا تاني ندير كيما هاك, sinon مانيش نقرا نيشان ولا. هادي ما كايناش, كل واحد sa méthode. حنا رانا نعطوكم des conseils بصح ça veut pas dire ديروا كيما حنا درنا. Chacun sa méthode وكل واحد يريسبكتي sa façon de réviser. Donc كيما قريتو في l'externat, la façon اللي وصلتكم حتى la septième année, c'est la bonne manière d'étudier. Donc كون ماشي قريتو نيشان ما كنتوش غادي توصلوا حتى la septième année. Donc il faut toujours garder confiance en vous. ما تقولوش بلي لا وطلعنا غير هكا ça y est و c'est pas la bonne méthode de réviser كاع. لا, il faut garder confiance en vous, c'est la chose la plus importante, parce que كاع à certains moments غادي يجونا des doutes, غادي نقعدو نقولو لا رانا كاع خاطي, هادي la révision اللي رانا نقرو بها كاع خاطي, ما غادي توصلنا nulle part و les autres راهم يقرو خير منا وهذاك راه يريزومي sûr غادي يعقل غاية وانا ما ريزوميتش donc ما غاديش ندي. هادي كاع ما كايناش. Pour les sources تاع les QCM تاع ال médical, كيما قالت ايمان مدرس, les sources تاع ال QCM راهم باينين دروك. كاين 200, كاين ECN QCM, كاين 120, كاين training, كاين digest. Donc هادو essayez de les faire وماشي une seule fois, essayez de les faire et de les refaire. غادي يعاونوكم بزاف pour mémoriser ou pour comprendre ou essayer de prendre des notes si jamais vous trouvez quelques informations زيادة. Vous allez en trouver بزاف les informations زيادة في les QCM اللي ما كاينينش ni في ال cours ni في les résumés. Donc essayez de discuter les QCM مع بعضكم. حنا كنا toujours نديسكوتيو les QCM مع بعضنا وهذه ça nous aide vraiment à mémoriser هذوك les QCM وهذوك les informations. اي حاجه تحصلوا فيها سقسوا les amis تاعكم، سقسوا الا تكونوا في ال service تكونوا ديروا في داك ال module، سقسوا les maîtres assistants، سقسوا les résidents، parce que ça va vous aider surtout à mémoriser. Donc voilà. C'est vrai، ونسيت باش نهضر لهم على les QCM. Les QCM، ايوا oui، c'est ça. Bon، انا كنت bon في la préparation تاعي كاع complet، je l'ai fait seule، les résumés des cours والقرايه تاع les cours كاع je l'ai fait seule. من بعد في les 4 mois avant le concours، les QCM وليت نحلهم مع امال. Bon، غادي نقول لكم على les QCM. Les QCM ما كاينش كاع source لي 100% juste، les réponses تاعها justes. غادي تلقوا في des fautes في 200، تلقوا des fautes في l'ECN، في ال digeste، كاع les sources غادي تلقاو فيهم les fautes. Donc اي QCM تشكو فيه، اي QCM لوش ما يبانلكمش نيشان، هذا vous le partagez مع un ami اللي راكو موالفين تريفيزو معاه، ولا اللي راكو معاه في le même هذاك planning، اللي رانا في راح نديرو ال gastro ولا رانا في راح نديرو ال cardio. Vous partagez هذوك les QCM و essayez ديسكوتوهم، essayez هو يشيرشي في une source، انت تشيرشي في une autre source، باش هكا vous mémorisez وباش هكا vous corrigez، parce que قلت لكم ماشي كاع les sources 100% ils sont justes، toujours غادي تلقاو des fautes في les sources. هذه هي. واه، كيما قالت، donc essayez de partager مع بعضكم. هذا c'est surtout حنا on utilise cette méthode، c'est surtout pour mémoriser، parce que ما غاديش تتفاهموا على corrigé type واحد. حنايا لدروك jamais ما تفاهمنا على un seul corrigé type. كل واحد يقول باللي لا، انا تبان لي هادي juste، الاخر يقول لا، انا تبان لي هادي juste. هادو هما les QCM. Les QCM مخدومين كيما هكا، donc impossible نتفاهموا على un seul corrigé type، sauf les QCM لي vraiment باينين. Donc نتوما تيوتيليزو هادو les méthodes، c'est surtout pour mémoriser. Genre le fait انا اللي هي ترسل لي un QCM، انا غادي نروح نعاود كاع le cours، غادي نحوس في جوجل، نحوس partout باش نشوف لها la réponse juste. و entre-temps هذاك le fait اللي عاودت وليت له ال cours، عاود قريته كاع من جديد pour essayer de répondre لهذاك ال QCM، ça me permet de mémoriser كاع le cours. C'est pareil pour هي تاني، كي نرسل لها انا un QCM، هي elle va tout faire باش تحوس لي على la réponse juste. غادي تحوس في جوجل وكاع، entre-temps غادي ترفد في راسها بزاف les informations. ما تحلوش les QCM dans le but de يتعاود، parce que كاين بزاف les sources، donc impossible de mémoriser كاع les sources. Donc essayez de comprendre le cours ou de retenir le cours. Donc, une fois que vous retenez le cours bien comme il faut, غادي تريبوندو على n'importe quel QCM يطيح. Donc, au lieu de mémoriser le QCM اللي impossible تميموريزوهم، parce que كاين vraiment بزاف les sources. حنا هادو les sources اللي هضرنا لكم عليهم اللي باينين، donc ما على بالناش هما كاع منين راهم يجيبوا les sources. Donc, le mieux, ça serait de comprendre le cours ou de le mémoriser. Donc, le cours عنده la source تاعه باينه، donc حفظوه هو وعقلوا عليه bien، غادي تريبوندو على la plupart des QCM. Pour les QCM تاع biologie، bon، تاع médical chirurgical، هادو هما اللي قلتهم لكم. Pour les QCM تاع biologie، كاين les QCM d'externat، essayez de les faire. انا درتهم vraiment مع التالي و j'ai vu que يجيبوا منهم بزاف في ال biologie، كيما ال biochimie جابوا من les QCM تاع l'externat، immuno جاب من les QCM تاع l'externat. هادوك les QCM vraiment bizarres وصعب بزاف، vraiment باش تلقى ال corrigé تاعك الا تروح لل prof اللي دار ال QCM يريبونديك عليه، parce que vraiment صعب بزاف هذوك les QCM، وجاب منهم في هذا le concours. Donc ما تحقروش les QCM d'externat، حلوهم، راهم يجيبوا منهم هادو les derniers temps. En tout cas في ال résidanat تاعنا، انا j'ai trouvé que جابوا بزاف من les QCM d'externat. Donc essayez de les faire. و les cours تاع l'externat تاني sont suffisants. و essayez كيما la biologie، essayez de comprendre و aidez-vous de vidéos في YouTube. كاين certains liens، je sais pas لا دلال غادي تبارطاجيهم من بعد، حنايا on les a utilisés. Voilà، donc بارطاجيهم نقرا مع بعض كيما درنا انا ودلال، on se partageait les cours. كل وحده تحكم cours تميتريزيه غايه، تفهمها غايه وتفهمها الاخرى، والاخرى ثاني pareil، تحكم quelques cours تفهمهم غايه و تريزوميهم وتفهمهم الاخرى. Donc هكاك vous allez gagner du temps و de l'énergie وديروهم غايه les cours هذا. Donc حنا كنا دايرين un groupe، كنا نتقاسمو les cours. Donc si vous trouvez un groupe كيما هكاك، ça serait bien. Sinon, c'est pas la peine de vous casser la tête تقولوا لا، si on va pas trouver quelqu'un ما غاديش نافونسو غاية، ولا هادي ما كايناش. هاي l'exemple تاعنا ايمان مدرس اللي قرات وحدها، و حتى مع la fin باش ولينا نحلو les QCM مع بعض، ça l'a pas dérangée. Donc si jamais vous trouvez pas quelqu'un اللي تقرو معاه، c'est pas un problème هذا تاني. Donc ne vous mettez pas la pression de trouver quelqu'un à tout prix pour réviser معاه. Exactement, oui. نتوما على حسب راكم موالفين، كيما par exemple دلال وامل من l'externat موالفين يقروا en groupe. انا jamais ما قريت en groupe، toujours نقرا وحدي. على بها ما بدلتش la méthode نتاعي في ال résidanat، sauf les QCM. قلت لكم parce que les QCM كاين اللي تلقى انت في ال corrigé دايرين حاجه وانت مقتنع بحاجه اخرى، donc il faut avoir un autre avis. هذه هي. Donc حنا نعطيكم des conseils، بصح ça veut pas dire que vous allez vous mettre la pression de faire كيما حنا درنا ولا، parce que نتوما déjà مع الوقت غادي يبان لكم بزاف صوالح intéressantes. نتوما vous allez découvrir de nouvelles méthodes pour mémoriser, vous allez vous découvrir vous-même durant هذه la période de préparation. كيما حنايا حتى مع la fin كنا toujours مودرين، بالك ماناش نقرو نيشان، بالك c'est pas la bonne méthode. Exactement. Toujours garder confiance en soi وتقول باللي c'est bon، راني نقرا نيشان، انا je fais ce que je peux, je fais de mon mieux pour y arriver، وتكلوا على ربي وصاي. هي c'est surtout les QCM اللي يطيحوا ال moral. كل ما دير les QCM وتلقى روحك راك تغلط وما راكش نيشان وتلقى بلي ال corrigé ماشي كيما انت راك مقتنع، vraiment les QCM يطيحوا ال moral. Donc chaque fois كنا نقولوا لا، ما راناش مريفيزي نيشان، هادي ماشي la méthode نيشان، ما قريناش نيشان، الناس راهم فايتيننا، toujours كيما هكا. Mais الحمد لله، الواحد ما يليقش كاع يفشل. وين ما راكم كملوا فيها، وين ما راكم كملوا فيها. ما تقولش لا راهم فايتيني، راهم خير مني، parce que même انا راني قدامكم major وكنت نقول لا راهم فايتيني، لا ما رانيش نقرا نيشان، لا ما ريفيزيتش نيشان، بصح قعدت toujours مكمله، ما فشلتش ولا قلت ça y est نحبس ولا لا، toujours نكمل فيها وصاي. هذه هي. وبغيت j'attire votre attention على quelques cours اللي ما يليقش كيما نقولوا تروحوا les sources تقعدوا تحوسوا عليهم، كيما par exemple tuberculose. لقيت روحي ضيعت وقتي كي قريتها في ال KB وال codex. ال tuberculose اللي تقروها من l'externat، parce que les recommandations تاع l'Algérie وتاع فرنسا ماشي كيف كيف. كاين aussi هذاك ال RAA، déjà il n'existe pas في فرنسا normalement، donc تقروه من l'externat. L'infectieux كاع complet قروها تاني aussi من l'externat، ما تحاوشوش تزيدوا تيفويد و ماشي عقلاش تاني كاين، قروهم كاع من l'externat. و bien sûr هذيك les modules travail و légal تاني قروهم من l'externat، ما تروحوش تحوسوا في ال KB ولا. Donc عندكم infectieux، travail، légal، ال RAA و TBC، هادو externat 100%. ما ديطايوهم، ما تزيدو منا، ما تزيدو mais، parce que غير خلطوكم. Surtout TBC، هادوك les IDRT تاع فرنسا وتاع الجزائر ماشي كيف كيف. في les QCM كنا نجاوبو بحاجه ونلقاو la réponse حاجه واحده اخرى وغير تبرتوربيكم. Donc il vaut mieux ما تحوسوش في les sources تاع فرنسا، KB ولا codex. حاجه واحده اخرى تاني، في il y a quelques cours. دايره، راكي تسمعي؟ راني نسمع، oui. D'accord. كاين des cours اللي تقروهم en comparaison، parce que ما تقروهمش كل واحد وحده، parce que تنسو. Les cancers surtout, toujours les cancers قروهم comparés. قال par exemple les cancers تاع ال digestif، cancer تاع الاخر gynéco، قال هذا le premier، هذا le deuxième، les facteurs de risque، les bilans d'extension، هاد الصوالح essayez ديرو طابلو ولا كش حاجه وكومبارو بيناتهم. Les valvulopathies aussi تاني قروهم en comparaison، rétrécissement mitral مع rétrécissement aortique. الاخر endocrino كاع presque كاع complet تقروها en comparaison بين par exemple insuffisance surrénale مع syndrome de Cushing. قال كاين des choses كيما par exemple في ال syndrome de Cushing عندك polyglobulie، من تروح l'insuffisance surrénale غادي تلقى l'anémie. تاني hyperthyroïdie، hypothyroïdie، تاني قروهم en comparaison. قال هادي فيها الاخر diarrhée، هادي constipation، هادي مش عارفه انايا froideur، منا الاخر sudation. Bon، تقراهم en comparaison. كاين تاني toujours في l'endocrino، les QCM في ال résidanat ما شغل ما هضرولناش كاع على la thérapeutique، sauf في la crise myasthénique اللي هضروا لنا على la thérapeutique. انت قادر كاع تقرا le cours تاع ال myasthénie وتروح من هذيك ال crise myasthénique ما تقرا لهاش traitement تاعها. وعندك la crise myasthénique و la crise de thyréotoxicose، presque les traitements غير كيف كيف، échange plasmatique مع immunoglobuline. Donc هاد الصوالح essayez تقروهم en comparaison باش تعقلوا. هذه هي اللي بغيت نقولها. Donc انا نهضر لكم شويه على les sources. Soyez sûr dès le début, c'est que ما كانش une source اللي غادي تجاوب لك à 100% على ال QCM هذاك. Donc toujours غادي تبدو تزيدو des notes à partir des QCM. سما كاين بزاف اللي يقروا غير les cours ويدخلوا ال concours غير ب les cours sans faire les QCM. Vraiment قالوا لي بلي نضروا بزاف parce que les QCM يعاونوك بزاف, même le réflexe هذاك تاع غادي تقرا QCM, غادي تشوف هذوك les 5 propositions, غادي تزيد بزاف صوالح في ال cours. Donc dès le début ما كانش source à 100% اللي غادي يجاوب لك على les QCM. كيما قالوا ايمان وامل, قرينا presque les mêmes sources. شاولا في les résumés, انا درت mes propres résumés et كاين quelques cours كيما ال cardio, impossible قدرت ندير résumé parce que chaque fois ما ندير résumé نطيح بلي راني نكتب le même cours. Donc j'ai utilisé la martingale. Donc martingale انا عجبتني بزاف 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 par rapport ال Codex. Codex ما عييت نسيي نقرا بيه وقالوا لي بلي فيه des informations مليح, mais ما قديتش نقرا به. Donc ça dépend, كاين هادو les deux résumés اللي déjà يكونوا واجدين. الواحد اللي ما يقدش يدير les résumés تاوعه, essayez de faire le même cours à partir du martingale ou le même cours ديروه من ال Codex و essayez de comparer باش تشوفوا نتوما هي اللي يساعدكم. Martingale انا عجبني بزاف, فيه des fois يعطي لك des astuces, يعطي لك des pièges QCM, toujours ينبهك على صوالح بلي هذه حرص تغلط فيها في ال QCM. Codex لا, Codex جاي sombre هكا et tout, ما قديتهاش. Concernant les modules, انا غادي نبدا لكم بالخف بالخف les modules شا قريت. Par exemple infectieux, infectieux درتها انا من ال pilier, ما درتهاش من l'externat. Donc كاين pilier تاع infectieux vraiment top, درتها من ال pilier. فيه sauf fièvre typhoïde و brucellose اللي درتها من l'externat. في les infections à VIH زيدو dermato. Donc كاين هادوك les complications dermatologiques normalement في sixième année, انا ديتهم من ال cours تاع sixième année تاع l'externat, فيها les infections cutanées تاع ال VIH. Donc هادي تاني يبوزو عليها بزاف les QCM. هادي concernant l'infectieux. Dermato, dermato عاوني انا بزاف samedi pédagogique, قراه لنا دكتور محمودي رفيق. Donc c'est un résident en dermatologie, عاوني بزاف l'eczéma, tuberculose cutanée, les infections, les mucoses. Vraiment هذاك cours صعيب وهو دار لنا un tableau, vraiment عاوني. Donc dermato درته من ال KB ودرته من samedi pédagogique. Gastro درته من ال KB sauf les hépatites virales. Donc hépatite virale, في ال traitement تاع l'hépatite C ديروا اللي قراه لنا الزاوي في ال quatrième année. Donc traitement, ça diffère par rapport لل KB و par rapport حنايا en Algérie. Donc traitement ديروه من الزاوي. زيد après neuro. Donc neuro انا c'était mon stage, زعما stage plus ال référentiel. درتها neuro, درتها من ال référentiel و stage في ال neuro يعاونك بزاف. Donc اللي راهم stage في ال neuro, essayez de profiter le maximum. راح داير ال programme. ال pneumo درناها من ال collège. Donc واه référentiel درنا ال pneumo كاع sauf tuberculose pulmonaire اللي كيما قالت لكم ايمان, tuberculose cutanée, tuberculose pulmonaire ديروها من l'externat parce que حنا عندنا le programme algérien ماشي كيما en France. ال cardio درتها من ال KB sauf les valvulopathies. Donc les valvulopathies جاني طويل بزاف في ال KB, درته direct من ال martingale. في ال martingale ما كانش rétrécissement mitral. Donc rétrécissement mitral درته من l'externat وال RA تاني من l'externat. Les autres كاع درتهم من ال martingale, résumé واجد parce que ضيعت فيها بزاف الوقت من ال KB وما قديتش كاع نفهمها ولا نقراها. Donc ال martingale عاوني بزاف في ال cardio. Pédiatrie, donc pédiatrie درتها تاني من ال KB sauf ال rhume, لا يا ربي كيسموه ال rachitisme درته من l'externat. Donc rachitisme l'externat و l'ictère néonatal درته من l'externat. Les autres كاع درتهم من ال KB. Un autre point, c'est que par exemple في ال pédiatrie غادي تشوفوا diarrhée. Diarrhée غادي تلقوها في ال pédiatrie, غادي تلقوها في ال gastro وغادي تلقوها في l'infectieux. انا درت cours واحد تاع diarrhée اللي لم لي كاع هادو ثلاثه, سما كي شغل نقصت باش نروح نحوس, باش نروح نشوف بزاف les sources, نروح نقرا من ال pédiatrie diarrhée تاعها ونروح نقرا من ال gastro diarrhée تاعها. درت diarrhée وحده وفيها كاع فيها l'adulte و l'enfant، ودخلت معاها les maladies chroniques، Crohn و RCH. Donc هكا essayez، parce que كاين ال cours اللي يتعاود، donc essayez هكا pour gagner du temps ديروه في cours واحد. Endocrino درتها من الكابي. يبقى ال diabète عاودته بزاف، درته من الكابي. وكاين واحد l'association، واحد ال club تاع سيدي بالعباس، كانوا يديروا des conférences en ligne. Normalement راهم toujours، دخلوا في la page تاعهم، دوك نعاود نبارطاجيها لكم. فيها maître assistante قرات ال diabète غايه، كنا حضرناه انا وامل راهي عاقله. هادوك les conférences اللي يديروهم en ligne vraiment يعاونوك بزاف. لا بغا ما راكش في ال module تاعك، par exemple راك تقرا في ال pneumo ولا وداروا بلي cours عندك تاع endocrino، روحوا assister هذاك ال cours تاع ال endocrino، غادي تعقل غايه. غادي هادوك les conférences en ligne يعاونوك بزاف. Rhumato، donc rhumato والله ما عقلت من درتها. ماكش عاقله امل من درنا rhumato référentiel؟ انا rhumato هذاك ال PR، polyarthrite rhumatoïde، درتها من ال référentiel. C'est vrai que طويل بزاف، بصح يقدروا يعاونوا روحهم غير بال martingale، normalement c'est suffisant. واه، في ال mal de Pott's quelques notions à comprendre ولا يحوسوا عليهم في انترنت صاي، parce que vraiment تاع ال martingale طويل بزاف، تاع ال référentiel طويل بزاف. واه، mal de Pott's، في ال mal de Pott's ما تقروش غير mal de Pott's وحده، انا زدت spondylodiscite، donc طولت ال cours شويه. Réanimation، donc réanimation KB، كاع les états de choc. Hémato، donc في ال hémato انا عاونتني المناره، مانيش نشكر في روحي بصح عاونوني les conférences اللي دارتهم دكتور بالهادف تاع hémato، vraiment عاونتني بزاف في كاع l'hémato هي. Plus في اليوتيوب كاين la chaîne تاع دكتور ابراهيمي، تاني عاونتني بزاف، كي les cours كي les QCM. Les QCM تاع دكتور ابراهيمي يتعاودوا في l'internat، يتعاودوا plutôt pardon، في ال résidanat في ال concours. وكاين drive تاعهم، دوك من بعد نبارطاجيه لكم، drive غير تاع دكتور ابراهيمي، les QCM تاعه. Donc vraiment هادوك les QCM و les cours تاع دكتور ابراهيمي و les cours تاع دكتور بالهادف عاونونا بزاف، انا عاونوني بزاف. Néphrologie، généralement قاع تجينا صعيبه، انا غبنتني ال néphro بزاف. Donc اللي قريتهم غايه insuffisance rénale aiguë و chronique، و j'ai essayé باش نقراهم en comparaison كيما قالت لكم ايمان، بصح néphro personnellement جاتني صعيبه بزاف. Donc اللي راه stage في ال néphro غير profiter ويقرا ال néphro ويسيي يفهمها في stage. Épidémio، médecine de travail و médecine légale، هادوك من l'externat 100%. وعاودوا عاودوا لنا les QCM تاع l'externat، essayez عاودوا les QCM تاع l'externat كاع، تاع épidémio، légal و travail. Psychiatrie، كاين كتاب شباب سموه ECN en psychiatrie، هذاك فيه les nouvelles recommandations ويفهموك غايه هي schizophrénie، عندهم l'explication تاعهم شباب بزاف. Concernant les QCM تاع psychiatrie، ما ديروش digeste، parce que عماني يبغي les QCM جدد ويبغي l'actualité. Digeste فيها صوالح قدم اللي vraiment غادي غير تضيعوا فيها وقتها. Déjà غير QCM تاع schizophrénie فيه 90 QCM ولا، donc غادي تضيعوا بزاف الوقت في هذيك 90. Donc les QCM تاع psychiatrie، انا عاودت l'externat، donc كاع les QCM تاع l'externat، كاين واحد la page شابه اسمها système modulaire، هادوك راهم بارطاجيين كاع les examens تاع l'externat avec le corrigé type. Donc هادوك essayez de télécharger وقروهم. و thérapeutique، antibiotique درته martingale، واجد كاين طابلو شباب وكاع. Corticoïdes درته من l'externat، قريتوه normalement في sixième année. و l'anticoagulant درته تاني من ال martingale، résumé شباب تاع les anticoagulants. Donc هادي concernant ال médical. Concernant chirurgical، عندنا gynéco KB، عندنا traumato تاني KB، عندنا les tumeurs osseuses في traumato. Donc les tumeurs osseuses ما تقرقيج شويه، donc essayez ما تضيعوش فيها الوقت وكاع، دوها كيما راهي، soit من ال martingale soit من ال Micbook. انا ديتها واجده. شتاني كاين luxation traumatique de la hanche. هاد ال cours ما غاديش تلقوه في ال KB. دوك انا نبارطاجيه لكم من بعد. كاين cours شباب. كاين تاني اللي ما غاديش تلقوه في ال KB، luxation congénitale de la hanche، راه كاين ال cours تاع بروفيسور محمودي. L'atrésie de l'œsophage تاني في ال CCI، ما غاديش تلقوه في ال KB، ديروه من l'externat ولا ديروه من ال résumé تاع ابراهيمي، تاع دكتور علي ابراهيمي، تاني ملاح. Les cours اللي ينزادوا على ال programme، donc كاين des cours اللي ماشي mentionnés في ال programme بصح زعما automatiquement غادي تزيدوهم. Par exemple الا قريتو cancer de prostate غادي تقرو hypertrophie bénigne de prostate. الا قريتو les pathologies، par exemple تاع les pathologies تاع testicule et tout، غادي تزيدو le cancer du testicule. في ال programme كاين kyste de l'ovaire، غادي تزيدو cancer de l'ovaire. Donc غادي كاين quelques cours اللي systématiquement ينزادو. في ال programme كاين ischémie aiguë، غادي تزيدو AOMI. Donc هادو les cours اللي ينزادو systématiquement. شتاني في ال biologie، donc généralement كاع ال biologie كاع نخافو منها. انا في ال début تاع la préparation تاعي قالوا لي بلي دلال راكي باغيه تكلاسي، الا biologie تقريها غايه. Donc كان ال but تاعي بلي médical و chirurgical ساهله، دوك نقد نقراها، بصح biologie هي لا راني باغيه نكلاسي لا نقرا biologie. Donc biologie vraiment فيزيتها وقريتها زعما plus que ال médical و chirurgical. في ال biologie عندنا embryo l'externat à 100%، histo l'externat. Par contre histo embryo لا ماشي histo، pardon، embryo، يليق تشوفوا les vidéos. في les vidéos كاين soit Osmosis soit كاين Ninja. Donc هذه Ninja c'est anglophone، donc غادي يهدر anglais، يهدر anglais كاع الفيديو غير anglais. Donc essayez، في البدايه غادي تجيكم صعيبه، surtout اللي مش les francophones، اللي ما يعرفش anglais et tout، في البدايه غادي تجيكم صعيبه، بصح fur et à mesure غادي تولوا تسمعوها chaque fois وغادي توالفوا هذاك، غادي توالفوا l'anglais تاعه وتهضروا. شا ثاني؟ ايمان حبسي، راكي ديرونجيني. علاش راني ندير؟ من بعد شا تاني كاين ال physio. في ال physio في ال préparation انا كنت ندير physio، من بعد ندير médical، من بعد ندير chirurgical. Donc هادو surtout في la préparation تاع l'externat، اللي ما كانش يدير la préparation مليحه، donc يقرا physio par exemple تاع gastro، من بعد يقرا ال médical، les cours تاع gastro médical غادي تعاونك، la physio غادي تعاونك فيها، و chirurgie تاني. Concernant biochimie كاين كتاب شباب اكتشفناه انا وامال، من بعد تاني نبارطاجيه، vraiment فيه l'explication تاع biochimie شباب بزاف. شا تاني؟ Immuno كاين les cours تاع دكتور نور الدين، résident en immuno، راهي في la chaîne YouTube. Anapath les cours تاع l'externat، وال radio les cours تاع l'externat plus les QCM. في les QCM كيما قالت ايمان وامال، كاين 200، 120 training book. في ال biologie كاين 200 histo، كاين 200 embryo، كاين gala embryo و gala histo، كاين anapath digeste، كاين immuno digeste و intermède تاع immuno، وكاين les QCM تاع l'externat. Donc les QCM تاع l'externat يعاونوا بزاف في كاع les modules. هذه هي normalement، ما نسيت والو. Hémobio les cours تاع دكتور ابراهيمي، يعاون بروفيسور ابراهيمي، يعاون بزاف في la chaîne YouTube تاعه. Physio، donc physio PCM. Externat. لا، انا درت Externat PCM، les deux. وا externat PCM. شوف، PCM كاين في ال physio، ما تبعوش ال programme في ال physio، ديروا كاع ال PCM، parce que كاين par exemple كيما ال physio rénale ما كايناش بزاف في ال programme، كاين غير acido-base، بصح يليق تقرو كاع ال physio تاع ال rénale. انا je l'ai pas fait كاع، درت غير acido-basique، تبعت le programme، ما زدت cours. انا وامل زدناه. زدنا درنا كاع ال PCM ودرنا كاع l'intermède sauf la greffe. Hémobio, hémobio قلت لكم انا درته من عند بروفيسور ابراهيم. Un على ال physio كيما قالت ايمان خاصكم ديروا l'externat parce que normalement ما همش يجيبوا منا هذاك ال 1001 كيما حنا ما جابوش كاع منا هاد 1001 ولا ال QCM. خاصكم ديروا les cours تاع l'externat و les QCM تاع l'externat. Apparemment راهم soit هما راهم يخدموا les QCM soit راهم يجيبوا ال QCM تاع l'externat على حساب le résidanat تاع هذا العام. و essayez de vous limiter في le programme، ما تقعدوش تقرو هاك وهاك وتزيدوا على رواحكم غير تخلطوا رواحكم. كيما راه le programme تبعوه، كبدوا les cours تاع le programme maîtrisez-هم bien بزاف عليكم، ما تزيدوا لا منا لا منا. لا علاش انتي ما زدتيش HBP, hypertrophie bénigne de prostate? لا راني على الاخرى قلت لهم ال physio ديروها كاع وال immuno كاع. لا هذيك HBP باينه بلي غادي ديريها tumeur bénigne و maligne تاع le prostate، بصح حاجه واحده اخرى ما تزيدوش، حاجه واحده اخرى ما يزيدوش. كاين ça dépend، كيما حنا في le concours تاعنا ما زادوش، بصح كاين في les concours اللي فاتو كاين قالوا لنا بلي اللي مدوا لنا les conseils قبل بلي PCM نقروه كاع، بلي l'intermède اللي نقروه كاع et cetera normalement. انا malgré ça ما زدتش. Je pense هذه هي. Bon، واحد سقسى على les QCM تاع hémobio. Les QCM تاع hémobio تلقوهم في شراك، شراك كاين vraiment بزاف les QCM تاع hémobio، essayez ديروهم. زيدي ثاني les autres questions، راني نشوف كاين des questions. Les QCM تاع hémobio، les QCM تاع hémobio يلقوهم تاني في les 200 hémato، 200 تاع hémato, oui، تاني تلقاهم تماك, oui. وفي ال DHS, donc essayez ديروهم كاع باش تحكموها غايه l'hémobio. Microbio هكا، microbio, microbio ما يليقش تاليمينوها كيما حنا درنا. Essayez تقرو microbio parce que vraiment طاحوا لنا واحد 3 ولا 4 QCM، هما كانوا faciles, mais bon mais ما كناش قارينهم جاونا صعاب، كان la grippe و staphylocoque. Essayez تقرو microbio وديروا les QCM bien sûr، ثاني كاينين في la cascade وفي شراك normalement aussi كاين، و sur DHS تاني كاين microbio. في ال microbio كاين بزاف لي éliminer. Personnellement انا éliminيت microbio ما قريتهاش و éliminيت anatomie ما قريتهاش, donc ça dépend كل واحد. لقدكم الوقت غادي تقرو anatomie وتقرو microbio، ما قدكمش الوقت غادي تاليمينو des cours. في ال biochimie قلت لكم كي سموه الكتاب، امل ما عقلتش كي سموه، بصح دوك نpartagيه. Biochimie انا 100% externat، ما زدت لا منا لا منا، درت غير l'externat تاعي و les QCM. حليت هذاك 150 QCM، هذاك le 1001 QCM, il est plein de fautes، درتها غير خطره وكي découvrيت بلي كاين بزاف les fautes ما زدتش عاودته. Sinon, essayez vous vous basez sur les cours تاع l'externat، ديروهم وعاودوهم, ils seront suffisants باش تجاوبوا وحدكم على les QCM. كانوا les QCM بزاف تاع biochimie في ال sujet تاعنا وكانوا صعاب، mais قدرت نجاوب عليهم parce que j'ai fait bien les cours تاعي. راني نشوف هنايا une question، قال لك واحد externat باغي يبدا révision ولا مانيش عارف. Externes مع التالي. صح. وحده سقست على génétique. Bon, génétique انا كنت نبغيها وقريتها. Génétique كاين les cours تاع بروفيسور ناديه بالعربي، راهم كاينين تاني sur YouTube، عاونتني بزاف. وفي génétique le plus nécessaire هذاك la génétique mendélienne، هذيك كانت سهله ومليحه في l'explication تاعها. من بعد عندنا ال géno كاع، حنايا génétique ما posaوش عليها في ال concours تاعنا، بصح Heureusement. واه بصح العوام اللي فاتوا كانوا يسقسوا عليها، و surtout كانوا يسقسوا على ال génétique mendélienne. Donc انت قراها، ما تéliminيهاش parce que génétique حاجه سهله, personnellement حاجه سهله par rapport ال microbio وال anatomie، و ça dépend كاين واحد اخر. Bon, كيما انا في ال génétique j'ai fait غير les QCM تاع DHS، ما كفانيش الوقت باش نقرا ال génétique. كانوا يقولوا لي بلي تقري تراديكسيون ترانسكريبسيون، اوروزمون ما ضيعتش معاها الوقت، درت غير les QCM تاع DHS, autosomique dominante, récessif، هذوك essayez de les maîtriser bien. و الا بقى لكم الوقت زيدوا حاجه واحده اخرى كيما نقولوا تراديكسيون ترانسكريبسيون، سينو ما تضيعوش فيهم الوقت، ركزوا غير les maladies هذوك autosomique dominante, récessive وهذوك بزاف. شراك ما فيش les fautes. Bon, كيما قلت لكم كاع les QCM, كاع les sources فيهم les fautes, donc essayez نتوما تحلو اي QCM تلقاوه louche ولا يبان لكم ماشي نيشان, vous le discutez مع des amis ولا essayez طابو هذيك la proposition اللي كنتو شاكين فيها sur Google وفيريفوها. هذه هي اللي نقولها لكم. Concernant شراك médical و chirurgie, انا ما حليتهمش, حليت غير ال biologie. في ال biologie كاين دكتور مكاوي راه مكوريجي la source تاع شراك, donc تلقوها في ال drive تاع مكاوي. كاين une autre question على les sujets de résidanat. Sujets de résidanat انا حليتهم كي كملت كاع la première couche, donc في ال médical biologie و deuxième couche في ال médical biologie و chirurgie. ايمان وامل, مانيش امل حلت ثاني normalement les sujets تاع résidanat. ايمان ما على باليش. Surtout انا على واش قلتي؟ ما سمعتكش ديالها. Les sujets تاع les sujets ال résidanat. تاع ال résidanat. واه, bien sûr حليتهم. Bon, كي كملت تاع ال première couche ما درتهمش deuxième couche, je crois حتى ال troisième couche بديت نحلل les QCM تاع biologie وهذوك les sujets تاع ال résidanat. Bon, ماشي كاع un exemple هادوك, parce que vraiment كانوا يعاودوا لهم digeste ملي تحلو نتايا digeste digeste digeste, donc ما عجبونيش كاع, ماشي حاجه اللي عاونتني ولا استفدت منها ولا, parce que vraiment معاودين غير digeste. والسوجيات تاع دروك اللي راهم يجوا ولا ماشي digeste, راهم يجيبوا des QCM جدد, des QCM زعما ماشي شايفينهم déjà, donc حلوهم, mais حلوهم غير هكا باش vous adaptez مع les QCM وصاي. صح. Question تاع دكتور زكريا, قال لك est-ce qu'il faut faire biologie en même temps que médical ولا chirurgical؟ انا عاونتني. واه. كي درت ال biologie من بعد واه. ال médical ولا chirurgical عاونتني. ايمان وامل. Bon, normalement, j'ai partagé avec vous le programme نتاعي. انا la première couche نتاعي درتها par module, كيما نقولوا par exemple génétique, الاخرى gynéco, cardio, gastro. Donc مثلا كيما ال gastro, كي بديت نديرها درت في le début تاعها درت la physiologie تاع هذوك physiologie pancréatique و biliaire et tout, موراها درت ال médical تاع ال gastro, puis la chirurgie تاع ال gastro. Même chose في ال pneumo وال cardio, بديت ب la biologie من بعد ندير les cours تاع médical ولا chirurgie. Bon, تعاونكم بزاف باينه هادي, ديروا كيما هكاك. دكتور كوثر قالت لك c'est quoi la page de psychiatrie؟ La page اسمها système modulaire, page Facebook, ما فيهاش غير psychiatrie, فيها كاع les modules, كاع les examens modulaires بهم بال corrigé type. Comment gérer le dernier mois, غادي نهضروا عليه من بعد. S'il vous plaît, على واش نبازو في les résumés؟ Quelles sont les parties importantes؟ Bon, في les résumés, كيما قلت لك ما انا pour moi كي نقول résumé مش ça veut pas dire une page. كاين اللي تبان لا résumé يدير une page, un schéma ولا. انا لا, ال résumé تاعي c'est ال cours نعاوده بالطريقه تاعي, donc ما كاش حاجه تبازي عليها وما تبازيش عليها, كاع كلشي غادي تحطيه, la thérapeutique تهضري عليها, les signes cliniques, les examens complémentaires, كاع un schéma de cours تحطيه وديري le résumé تاعك selon هذاك le schéma. ما غاديش نقول لك قلعي la partie thérapeutique ولا قلعي les bilans d'extension, كلشي غادي تحطيه, la définition, les signes cliniques, les signes physiques, les signes, l'examen clinique, l'examen paraclinique, la thérapeutique. هذه هي le résumé تاعك, كلشي غادي تحطيه في le résumé, ما كاش حاجه تقريها وما تقريهاش. دكتور نور الهدى قالت لك s'il vous plaît, où je peux trouver le programme؟ Le programme تاع ايمان مدرس راه في le groupe تاع المناره, وراه je pense عند كمال, c'est ça ايمان؟ واه, le programme je l'ai partagé, oui. واه, راه في presque في كاع les groupes تاع résidanat, وراه عند كمال اللي يبغي يدير فوتوكوبي. دكتور ياسين حساني, donc s'il vous plaît, dermato entre collège ou KB ou externat؟ انا درتها من ال KB sauf TBC cutanée, درتها من l'externat. وقلت لك samedi pédagogique تاع دكتور محمودي رفيق اللي دار لنا اكزيما ودرنا les mycoses شابين, ما زدتش. Moi personnellement, dermato درتها 100% externe, ما شفت لا في ال KB لا في ال collège, درت من l'externat la dermato تاعي 100%, parce que les cours بانوا لي sont complets وماشي حاجه اللي تحق détailler فيها ولا la dermato. ما تسحقش زعما فهمه بزاف ولا détails ولا, donc les cours تاع l'externat sont extrêmement suffisants. الدكتور إنايا قالت لك ايمان, physio قريتي كلش l'externat ولا درتي تاني PCM intensif؟ J'ai dit بلي les deux, externat et PCEM, في زوج درتهم les deux. صح, شحال من couche درتو؟ Donc هذه نهضروا عليها après. S'il vous plaît, les modules اللي يعاودوا منهم les QCM d'externat, جزاكم الله. Bon, ما نقدرش نقول لكم les QCM اللي يعاودوا. اللي قريت انا, اللي راني عاقله عليهم, كاين l'immuno, normalement كاين deux questions كانوا فايتين عليا في l'externat. Biochimie تاني normalement c'était des QCM تاع l'externat, وال uro, donc هادو ثلاثه. Bon, هي هذيك ال question كي شغل ما غاديش تفيدكم في حتى حاجه, عاودوا ولا ما عاودوش. من هذيك. Exactement. عارفه بلي l'externat تاني راهم يجيبوا منها, هذا ما كان. نتوما ماذا بكم تحلوا كاع les QCM اللي يطيحوا في يديكم, اي QCM تحلاه, بغا عاودوا ولا ما عاودوش, parce que même الا ما عاودوش غادي يعاونوكم, voilà, c'est ça. تعاونكم باش تعقلوا le cours. C'est ça, donc وما تاكلوش. ما تحوسوش عاودوش ما عاودوش, واه. هذه هي, ما تحلوش les QCM ودايرين في راسكم بلي هاد ال QCM راني نحل فيه parce que غادي يتعاود. دير بلي هاد ال QCM راني نحل فيه parce que غادي يزيد باش نميموريزي ال cours غايه ولا باش نزيد quelques lacunes اللي عندي في ال cours. C'est bon, on passe. كاين واحد. مازال كاين des questions, non؟ J'arrive pas à faire un programme. عندنا les mêmes questions اللي عندي في ال diapo, donc على بيها فتها. اي روحي, صح, d'accord. اي, d'accord. Donc, une autre question à gauche, est-ce qu'une année est suffisante pour une bonne préparation؟ زعما est-ce que يديروا une année préparatoire ولا une année est suffisante؟ Bien sûr, une année, elle est largement suffisante. حنايا كيما قال لك حنا تل mois d'août عاد عرفنا بلي ال résidanat تاعنا غادي تندار في mars, donc ملي بدينا la préparation jusqu'à ال mois d'août كنا دايرين الحساب تاعنا l'examen في novembre, donc حتى الاوت كنا normal نبريبارو. ما زعما même كي زادونا هذيك, ça veut pas, كي زادونا هذيك 6 mois ولا مانيش عارفه, ça veut pas dire بلي عاونتنا اكثر ولا, normal, une année, elle est largement suffisante. ديروا ال programme, تعاودوه وتريزيمو, تحلوا les QCM, ما تبانيكوش كاع من هاد le côté. امل. واه, انا ثاني تبان لي بلي une année, elle est largement suffisante, parce que حنا le programme تاعنا راه limité, ماشي كيما تاع Alger وين le programme il est ouvert و يليق لهم بزاف الوقت باش يقروا كلشي. فحنايا ال programme il est limité, donc une année, voire quelques mois, sont largement suffisants. كيما قالت ايمان, يليق juste une bonne organisation. و je sais, les conseils تاني بها, c'est de faire une bonne première couche. Donc la première couche ما تمسكوش بيهاش, ما تقولوش بلي ما لا خاصنا نكملوها le plus tôt باش نعاودو بزاف وباش نديرو plusieurs couches, لا. Une fois تسلكوها وصاي هذيك la première couche, عرفوا بلي كاع les couches اللي غادي يجوا من بعد, malgré ديرو مانيش عارفه شحال من couche, كاع غادي يفوتو تسلاك وصاي. قريتها كيما واحد كيبغي يبني سكنه, ما يديرش les fondations ملاح بزاف, لا بغا يبني من شحال من étage حتى حاجه ما غادي تكون stable. Par contre, الا ديروا une bonne première couche, quelle que soit la durée اللي غادي تديها لكم, الا بغا plusieurs mois, انا دات لي شحال من شهر بصح درت une bonne première couche, ومن بعد ما غبنتش, من بعد تزيد deux, ولا لا بغا دير غير deux couches يكونوا ملاح خير من دير cinq couches وتكون دايرهم غير à peu près. Donc vaut mieux faire une bonne première couche, هكا تكون عندكم la base, موراها تبداو تكومبليتو ب les QCM, ب les notes, موراها غادي تجيكم خفيفه القرايه. D'accord, donc à droite, قالك source, est-ce qu'on base sur le cours ou le QCM؟ Les deux, باينه هادي. Jamais le cours ما يكون complet و jamais le QCM ما يكون suffisant. Le cours تاعكم تقروه وتكومبليتوه ب les QCM, les deux تخدموهم في رحبه. ما غاديش نقول لكم بازو على ال cours ولا على le QCM, les deux ensemble. وحتى la dernière couche, هذيك la dernière couche, ديك la dernière semaine, تعاودوا les résumés تاعكم وديروا en même temps les QCM. ما غاديش نقول لكم عاودوا غير les QCM في la dernière couche ولا غير les cours, les deux à la fois. Par quelle partie et quand vous avez débuté, قلناها. Oui, صحيح. هذه les questions اللي راهم يتعاودوا, c'est que comment gérer le stress, faire un plan de révision et réussir sans faire son propre résumé, car je sais pas le faire. Donc concernant les résumés, déjà هدرنا, mais la première partie, comment gérer le stress. Iman, comment tu as pu gérer ton stress؟ بعد le stress ما تقدوش تجيرو زعما il faut savoir vivre avec le stress و ça y est. Toujours غادي تقعدوا stressés, toujours خايفين, toujours ما كاش كيفاش parce que شغل le temps راه يقرب تشوفوا روحكم بلي راكو عاد تغلطوا في les QCM راكو عاد تنسو donc toujours هذاك le stress كاين, toujours هذاك الخوف كاين. Mais حاجه كيما قلت لكم déjà avant, ما يليقش تحبسوا ما يليقش تفشلوا كملوا. ما مانيش مليحه مانيش مريفيزيا غايه راني ننسى بزاف راني نغلط بزاف معليش je continue ما نحبسش je continue. هذه هي اللي كنا نقولوها حنا تاني ما كاع كنا حاسين روحنا ما راناش واجدين ما راناش نيشان رانا ننسو بزاف les QCM رانا نغلطو ما راناش عارفين les questions كيفاش غادي يطيحو غير 120 QCM ما غاديش نسلكوها بزاف خبولات في ريسانا. Mais كنا نكملو la révision تاعنا, on a continué ما فشلناش و on a insisté وهذه هي. Donc voilà. ايمان قال لك شنو هي الدعوه اللي كنتي تدعيها باش Normalement راني عرفت شكون هاد ديالو. باينه باينه زيدي امل. كيما قالت ايمان le stress طلع شويه صعيب باش تقد تجيري. Bon, le stress غادي يجي surtout مع la fin تقرب الحاله وتولوا تحسوا روحكم تنسوا بزاف صوالح غادي هادي la sensation كاع تحكمكم لا راكم دايرين شحال من couche donc غادي تبدو تحسوا des troubles de mémoire. Les QCM تولوش تريبوندوهم juste بصح ديروا في بالكم بلي c'est tout à fait normal كاع فتنا عليها كاع حتى le dernier jour les QCM كاع كنتو نريبونديهم faux كاش QCM كنتو نجيبه juste و normal le jour J genre غادي يعاودو يولوا لكم les informations كاع اللي قريتوها ما غاديش تروحوا فيها هكا وصاي juste هذاك le stress و la pression و la charge تاع القرايه اللي تعطيكم هذيك la sensation بلي راكم تنسو وما راكمش تقرو نيشان وراكم en retard. وثاني pour gérer le stress كاين حاجه كيما اللي قلتها لكم في ال début ما لاقش تشوفوا بلي هذا ال concours حاجه كبيره وكما تدوهش c'est bon غادي ما ديروا والو في حياتكم. تكون بلي ديروا في بالكم بلي c'est un simple examen غادي يفوت كيما les examens تاع l'externat parce que une fois ديروا في بالكم بلي هذا حاجه كبيره وتغلط في QCM c'est bon راك مع التوالا ما غادي تدي aucun poste غادي forcément غادي تغلط. ديروا في بالكم بلي normal غادي ريبوندو كيما مداري تريبوندو في l'externat وقرو تاني كيما مداري تقرو في l'externat ما كاش حاجه جديده في هذا le concours, c'est juste que c'est un concours classant اللي به غادي تدي un poste. هذه هي. Il faut pas تكبروه بزاف وتقولوا بلي يليق له بزاف les sacrifices باش تديه ويليق له بزاف التعب. C'est vrai que يليق له بصح تقعد القرايه normale كيما القرايه اللي وصلتكم حتى لدروك حتى لل septième année. Créez des groupes تاني entre vous, essayez de تهضروا مع بعضكم واحد يطلع ال moral للاخر وهذه تاني ça joue un rôle pour déstresser. Une autre question, قال لك j'ai un bagage faible. Dois-je refaire tous les cours ou seulement ceux du programme du résidanat? Comment sauver sa carrière? Iman. Bien sûr, les cours à programme, ils sont déjà ils sont bien, ils sont suffisants. Que ce soit pour votre carrière en tant que médecin généraliste, que ce soit pour votre préparation du concours. Limitez-vous au programme. قلت لك عندي مشكل نتردد كي نبغي نكوشي يوم الامتحان ونضيع بزاف نقاطي نكون عارفتهم ما الحل؟ Bon هذا انا غادي نجاوب عليه. J'ai le même problème و même في le concours, c'est que حليت le sujet deux fois كان عندي largement le temps يعطوكم donc ما تخممش باللي عندك le nombre de QCM وما غاديش يقدني الوقت باش نحلها هيتو الوقت يقدك. Personnellement انا قدني الوقت وحليت sujet deux fois ودرت هاد la faute اللي نديرها في chaque examen, c'est que ندير la solution في ال sujet و après كي نجي نرد في la grille نقص des réponses ولا نزيد نكوشي des réponses. Donc هذا c'est vrai problème بصح ما كانش la solution تاعه, c'est que لا تكوني قاريه غايه ال cours ويكون عندك confiance en soi غادي تقولي بلي c'est bon هادي انا كوشيتها هادي راهي نيشان. C'est le psychique كي يخدم هنايا. Donc essayez تقنعي روحك بلي c'est bon. انا راني بريباريا غايا ال cours وهذه la réponse راني sûre منها. هكا le psychique تاعك هو اللي غادي يلعب دور هنايا في l'examen في l'examen. Conseil pour les externes. Iman. Oui, هنايا راه يقول لك codex و KB. Bon, pour les externes, انا كي كنت externe كنت نقرا غير les cours تاوعي تاع l'externat. ما كناش نعرفو KB و codex هادو، كنا نقرو ب l'externat. Bien sûr, il faut profiter des stages. من تروحوا les stages نتاعكم سقسوا، شوفوا، حطوا، assistez les rapports de garde et tout. و les QCM تاني ما كنتش ندير في l'externat parce que ما كانش يكفيني الوقت، كنت نقرا غير les cours نتاوعي. هذه هي. انا je pense دروك مادام راح يعرفوا شهو codex، شهو KB، شهو martingale. وا ماذا بيهم يقروا بيهم. Essayez de profiter ومن دروك بدو تقروا بيهم. وا ماذا بيهم، ça serait bien même يدربوا روحهم على les résumés، يخدموا les cours تاعهم وحدهم. تاني حاجه مليحه، اللي يلقى الوقت pourquoi pas يقرا ب l'externat تاعه، يزيد يشوف le codex، يزيد يشوف ال KB، يتعلم كيفاش يريزومي من دروك، يدير les QCM تاع 200. حنا تاني في داك الوقت ما كناش نعرفوهم، 200، 120، pourquoi pas. كل خطره يشري، ينقص على روحه en même temps ويديرهم، يتعلم بيهم، تاني حاجه مليحه. امل، conseil aux externes. آه، كيما قلتو، genre اللي ماهش داير une bonne externat وراه خايف الى ça va retentir sur lui par préparation, mais c'est pas du tout un problème parce que la préparation تاع ال résidanat غادي، انا كنت دايره une bonne externat بصح préparation تاع l'externat حسيت روحي بديت كلشي من جديد، donc غادي تبدا carrément une nouvelle préparation. Donc l'externat, c'est vrai que تعاون، بصح اللي ماشي داير une bonne préparation, c'est vrai que غادي يتعب plus، بصح ça veut pas dire que ما غاديش يلحق، c'est juste qu'il va fournir plus d'efforts و ça y est. Donc ما يقعدش يقول بلي لا انا ما درتش une bonne externat, donc je vais avoir des problèmes في la préparation. لا، كاين بزاف ما كانوش دايرين bonne externat كلاسو normal, ils ont bien préparé leur résidanat وداوها. Donc il suffit juste de bien préparer le concours. كيما قلت لكم، la préparation تاع ال concours تاع ال résidanat غادي تبدا كلشي من جديد. كيما حنايا كيما كاين des sources ما كناش كاع سامعين بهم في l'externat، كيما ال KB، ال référentiel، كنا نقرو غير les cours تاعنا، on cherchait juste à avoir هذاك le module و ça y est، نتهنو منها و ça y est. ما نكذبوش عليكم، نقول لكم كنا نشارشو بزاف وكنا نقرو من ال KB وال référentiel و les QCM هادو، كلشي سمعنا به في la préparation تاع ال résidanat. Ça nous a pas empêché d'avancer ou d'avoir le concours. Donc, c'est pas du tout un problème هذا ثاني. و pour هذاك conseil, et ça c'est bon, codex ou référentiel. Donc شوفوا نتوما اللي يساعدكم le plus. D'accord. Comment rester concentré? Le même problème. Donc, comment rester concentré et suivre son programme malgré la fatigue physique plus que morale? Iman. Oui, c'est aussi. Comment rester concentré et suivre son programme malgré la fatigue physique plus que morale? هنايا la fatigue physique, ça veut dire هادي ماهيش غادي نروح الراحة. Bon, الا راكي عيانه physiquement يليق لك تاكلي bien، يليق لك تريحي، ترقدي bien. ما فهمتش انا علاه la fatigue physique. La fatigue morale صح parce que le stress وراكي خايفه et tout، بصح la fatigue physique علاه؟ ما عرفتش نجاوب على هاد la question. Ouais, la fatigue physique, ça dépend على واش راهي. الا راه على la charge تاع le stage ولا رانا جاوبناكم، قلنا لكم بلي تيا essaye de trouver un bon programme, essaye de trouver le temps باش تقري فيه. Donc الا كي تعيي بزاف pendant la semaine, donc essaye في ال week-end tu te rattrapes, tu rattrapes هذاك le temps اللي فاتك و essaye de te reposer تاني. Donc ça veut pas dire que الا tu te forces وما عندكش le droit باش تريحي ولا، pas du tout. Essayez de vous reposer, تجيكم خارجة خرجوا entre amis. On n'essayez pas de consacrer كاع le temps تاعكم la préparation تاع le concours. Donc il faut aussi profiter de la vie, sortir entre amis, visiter la famille. Donc ne vous privez pas de هاد الصوالح ثاني. اه oui، اللي قلقتم تعطوا روحكم الراحه، ماشي غير قرايه قرايه قرايه. ومين تحسوا روحكم عيانين يليق لكم ديروا des breaks, bien sûr. D'accord. Un autre message اللي vraiment انا توشاني، هاد les questions توشاوني. C'est que هذه بالك l'étudiante راهي معانا. Donc شا قالت لك est-ce que vous étiez des étudiants brillants avec plus de 13 de moyenne durant votre externat? غادي نبدو question par question. Bon, moi de ma part, oui, الحمد لله. في l'externat تاعي j'ai eu 15. كيما l'externat كيما ال résidanat. امل. انا تاني كيما ايمان كنت l'externat كنت نقرا رايا بصح كيما قلت لكم c'est pas un problème pour réussir في ال résidanat. D'accord. أنا personnellement un petit peu moins. Donc j'ai eu 12, في ال cursus, la moyenne du cursus. Est-ce que vous étiez des étudiants qui savent ce qu'ils veulent faire comme spécialité et carrière pendant l'externat? Non, pas du tout. انا jusqu'à l'internat تاعي كنت مازال ما ديسيديش شهي la spécialité اللي راني باغيتها. Bon, parce que انا je suis quelqu'un اللي زعما يبغي كاع les modules, نبغي نقرا كلشي, نبغي نعرف كلشي, parce que هي en fin de compte حنا رانا نقرو على جال le malade, pour sauver des vies. Donc اي حاجه غادي نديروها, اي spécialité غادي نديروها, المهم غادي on va sauver les gens, on va aider les gens, هذه هي. Donc jamais ما كانت باينت لي une spécialité راني باغيتها ولا, mais toujours كنت نقول بلي ophtalmo تعجبني. علاه? Parce que انايا je porte des lunettes ونروح بزاف عند les ophtalmologues, même عندي في la famille بزاف اللي عندهم des problèmes de yeux et tout. Donc كنت تبان لي على l'ophtalmo باش نديرها. Sinon في l'internat تاعي j'ai fait le stage تاعي في l'ophtalmo تاني باش pour avoir une idée وكاع كيما هكا j'ai pas ما كنت عاد مازال ما ديسيديش بلي ندير ophtalmo. J'ai eu mon résidanat ومازال تاني ما ديسيديش ندير ophtalmo. من بعد en fin de compte مازال ما ديسيديش. Le jour de répartition كنت عاد مازال ما ديسيديش بلي ندير ophtalmo. Donc ماشي je suis pas quelqu'un اللي كان عارف شا راه باغي ولا عارف spécialité اللي راه باغيها ولا. Normal, ماشي شرط من دروك vous décidez شا ديرو. راكو تقرو, راكو تشوفو كاع les modules نتوما. المهم يكون عندكم un bon bagage باش غدوه كي تكونوا face à un malade, vous pouvez gérer. هذه هي, ماشي شرط تكونوا زعما من دروك محددين la spécialité تاعكم اللي راكو باغيينها. امل. انايا par contre انا ملي كنت première année médecine كنت دايره في بالي ophtalmo. تماك j'ai درتها في بالي, درتها un objectif à atteindre. بصح ça veut pas dire que les autres ما كانوش يعجبوني ولا, au contraire, à chaque fois كنا نقرو un nouveau module كان m'intéresser à lui وكنت نقول علاه pourquoi pas, هادي ثاني spécialité شابه. في l'internat ثاني كي درنا gynéco قلت باللي gynéco شابه و possible نديرها. كي درت pédiatrie ثاني شويه, pédiatrie شويه, neurochir ثاني قلت باللي شابه كونترتي نديرها, rhumato ثاني قلت بلي شابه و pourquoi pas نقدر نديرها. Donc كاع les spécialités شابين, ما كاش une spécialité شابه على الاخرى. Donc ça reste عليكم نتوما شا تبغوا le plus و ce qui vous convient le plus. Vous allez découvrir les mois كي تقروا les modules, كي ديروا l'internat تاعكم, vous allez découvrir les spécialités وتشوفوا نتوما شي يساعدكم le plus. وين vous vous sentez le plus à l'aise ou vous sentez que vous pouvez vous donner le maximum في هذيك la spécialité. Donc هكاك باش من l'externat نعرفو نيشان نيشان شا غادي نكونو, هادي impossible, parce que نكونو عاد مازال ما شفناش كاع les spécialités اللي existent وما نعرفو عليهم والو. Donc vous allez au fur et à mesure de découvrir كاع les spécialités اللي كاينين, غادي تقروهم en détail وتشوفوهم في les terrains de stage تاع l'externat ولا تاع l'internat, vous allez avoir une idée عليهم. Est-ce que vous avez regretté de faire la médecine en quatrième et cinquième année? Bon, il joue comme des moments où vous allez sentir désespéré, تندموا اللي درتو médecine, تشوفوا les autres, زعما les autres عايشين حياتهم وانتوما لا. Mais ال médecine jamais ما تندموا عليها parce que c'est un métier noble, c'est un métier وين غادي تعاونوا الناس, غادي تدو بزاف دعاوي الخير. ماشي حاجه اللي تندموا عليها. باينه بلي فتنا على هذيك la période تاع كاع اللي نكرهو نقولوا علاش ومنا ومني, بصح ماشي حاجه اللي كاع تندموا عليها. توصلوا septième année غادي vous sentez fiers de vous, les parents تاعكم تشوفوا في les yeux تاعهم la fierté, كاع الناس اللي يعرفوكم فرحانين بيكم. Donc jamais ما تندموا على la médecine. امل. واه, les moments de regret كاع فتنا عليهم, وماشي غير en quatrième ou cinquième année. انا chaque année نقول بالك j'ai pas fait le bon choix, بالك là je suis pas faite pour faire médecine. Genre هذا le regret, c'est un sentiment tout à fait humain. حتى واحد ما راه sûr 100% بلي راه في la bonne voie. كاع يجونا des moments de regret, des moments de doute, وين نقولوا بالك ماناش في la bonne voie, بالك on aurait dû faire autre chose. عندنا la pression تاع القرايه ولا charge تاع الخدمه. Genre c'est tout à fait normal هذا le sentiment, كاع فتنا عليه. وانا كان يجيني chaque année, نقول بالك je suis pas dans la bonne voie و j'aurais dû بالك choisir autre chose. ومازال دروك خطرات يجوني des moments كيما هكاك وين je doute, وين non, c'est tout à fait normal هذا le sentiment. هاد le sentiment de regret كيما قالت ايمان وامل, vraiment même انا personnellement كان يجيني chaque année, و même surtout غادي يجيكم le dernier mois تاع ال préparation تاع ال concours, تقعدوا تقولوا انا شاني ندير, انا غادي نقعد غير في هاد stress, هاد la pression تاع ال concours, نحبس, malgré تكونوا كاع inscrit و. انا كانوا يجوني بزاف des messages اللي inscrit او في le concours, وكاع كي تبقى سيمانه ما يجيش, و vous allez voir بلي غادي تشوفوا beaucoup d'absences. هادوك les absences غير من هاد le regret وهاد le stress, c'est que ça y est, انا عييت وغادي نحبس وما نكملش وهادي بالك ماشي بلاصتي. Donc essayez باش c'est bon تقولوا بلي انا راني كيما قالت ايمان, c'est un métier noble, انا غادي نعاون الناس, نشوف الفرحه في les yeux de mes parents. هكا غادي تسيو شويه باش هذاك le regret وهذيك la pression وهذيك des fois تصرا لكم dépression تروح عليكم. قال لك est-ce que vous étiez perdu durant vos stages؟ Les stages d'internat ولا l'externat ولا les deux؟ قال grosso modo. Dans quel sens perdu زعما؟ هي باينه بلي كيف في le stage غادي تحس روحك ما تعرفش, mais essayez de vous accrocher, تقعدوا مع les résidents في les rapports de garde و في la visite, n'hésitez pas à poser des questions. انا كنت نهضر, كنت externe, نهضر direct مع ال prof, ما نحشم ما والو. Normal, عندي une question, نشوف حاجه bizarre في le dossier ولا au lit du malade, je pose les questions normal, ويجو زعما الله يبارك كاع ناس ملاح وكانوا يشرحوا لي ويفهموني normal. Donc vraiment اللي لكم vous profitez de vos stages d'internat ولا d'externat, n'hésitez pas à poser les questions, à vous imposer, à vous accrocher aux aînés. وهذه هي. امل. Ouais, se sentir perdu, واه كيما راهم يقولوا في هذه la question, واه c'est tout à fait normal, parce que راكم شايفين حنا في بلادنا l'encadrement في les stages كي داير, que ce soit في l'externat ولا في l'internat, كاع on s'est senti perdu à un moment donné. Donc c'est tout à fait normal. Donc essayez de vous accrocher, ماشي parce que حسيتوا روحكم perdu في هذاك le stage تاع l'externat ولا l'internat راكم كي تقولوا بالك la médecine n'est pas faite pour nous ولا on n'aurait pas dû choisir la médecine. لا, هذا c'est un sentiment تاني tout à fait normal وكاع فتنا عليه, parce que ça dépend pas de nous, ça dépend de la formation تاعنا دايره كيما هكاك, وما كاش un bon encadrement تاع l'externe في les terrains de stage ولا تاع l'interne تاني في les terrains de stage. Donc il faut foncer, ما تقعدوش isolés كيما قالت ايمان. زطموا عليهم, سقسوا, دخلوا تاني على les résidents و essayez تدو le maximum من هذاك le terrain de stage اللي تكونوا فيه, parce que parfois تكون عندكم هذيك la seule chance تاعكم اللي تكونوا في هذاك le terrain de stage. Donc ما تخرجوش غير هكا و ça y est. Donc ديروا des efforts نتوما تاني باش تدو le maximum من هذاك le stage تاعكم, même الا c'est un stage تاع une semaine ولا 2 semaines, essayez de prendre le maximum. ما تتكلوش عليهم هما يوروا لكم ولا يعلموكم, parce que ما غادي يوروا لكم, ما غادي يعلموكم, que ce soit تكونوا externe ولا interne ولا résident. هذه هي la médecine, elle dépend à 90% ولا de vos efforts personnels. وما تقولوش parce qu'on se sent perdu ولا que ماناش مديورين la médecine ولا كيما على حسب ما راه باين من هذه la question, c'est pas du tout ça. Est-ce que vous étiez seul, sans amis sur lequel vous pouvez compter pendant votre externat et comment vous avez surmonté ça؟ Bon, هنايا le sens de seul, mais j'ai pas compris. إذا seul في la révision, normal, كنت نريفيزي وحدي في l'externat. Sinon seul زعما ما عندهاش كاع des amis, non, الحمد لله j'étais bien entourée, les amis تاوعي et tout. Donc في la révision, ça ne pose pas de problème تريفيزو وحدكم ولا en groupe. Normal, غير كيف كيف. Est-ce que le concours à Oran semble difficile pour les candidats qui ont fait leur étude à Oran? Normal, انا تبان لي non ماشي difficile, il faut bien préparer وصاي هذه هي. Est-ce que le fait de ne pas faire de stage et que vous connaissez faire rien et vous êtes en quatrième année, c'est normal? Normal. C'est normal. Quatrième année راكم عادة بادين في le système modulaire وفي les stages وكاع, donc c'est normal الا تحسوا روحكم ما تعرفوا والو. غادي في l'internat عادة باش تبدو les stages تاع بصح، تبدو تتعلموا، تدخلوا نيشان في le domaine. Donc في la quatrième année, c'est pas du tout le moment de juger que ماكم عارفين والو ولا ماكمش دايرين des stages ولا، parce que هذا وين راه بدا le système modulaire و les stages وكاع. La dernière question في le forum pour Amel et Iman. Pourquoi vous avez choisi l'ophtalmologie? Pour ma part, l'ophtalmologie, c'est quelque chose que j'ai toujours aimé. Donc, c'est une spécialité que j'ai toujours voulu faire. C'était un but à atteindre, mais ما كانش un choix. Donc, كانت un objectif اللي أنا في هاد la préparation تاع le résidanat كنت دايرتها هي comme objectif. كنت نقول même si هادي c'est une spécialité اللي تقعد حتى ل 300 400 نديرها ولو كان je suis classée la première. Donc voilà, c'est une spécialité que je voulais vraiment faire. Parce que فيها le médical, فيها la chirurgie, وأنا c'est ce que j'aime. J'aime حاجة كي تكون فيها ال médical ال chirurgie، و j'aime pas حاجة تكون vaste بزاف. Genre, je me concentre uniquement sur un organe, mais je me donne à fond, je le maîtrise bien. Par contre, كاين اللي يبغوا حاجة plus vaste, يبغوا يتوشوا à tous les organes, à toutes les pathologies. أنا, par contre, là, je voulais vraiment quelque chose de bien spécialisé, où j'ai trouvé que l'ophtalmologie était parfaite pour moi. Donc, هذه هي la raison qui m'a poussée à faire ophtalmo. Sinon, moi, أنا كنت j'hésite entre ophtalmologie et radiologie. Ou jusqu'à le jour de la répartition, كنت عاد مازال ما ديتش ma décision. Et puis, على المكتوب, j'ai fait l'ophtalmologie. ما أنا je suis quelqu'un اللي يبغي كاع les spécialités, يبغي كلش. Donc, ما عنديش une raison اللي خيرت على جالها l'ophtalmologie. خيرتها وصاي. D'accord. On passe aux questions تاع في la messagerie. Docteur Inaya. كاين هذيك la question اللي راهم قاع يسقسوا فيها تاع la dernière semaine و la dernière couche. Oui, donc non. D'accord. Donc mon grand problème, c'est faire un programme de révision. ما عرفتش نديره. Je suis perdue. Comment faire, s'il vous plaît? Programme. أنا je peux répondre parce que أنا ثاني j'ai jamais pu faire un programme de révision. Alors كنت à chaque fois نبغي ندير un programme تاع une semaine ولا un mois ولا نلقى روحي vraiment ضيعت واحد الوقت بزاف و jamais ما قدرت نتبع هذاك ال programme نيشان. Donc éliminيت كاع هادي تاع ندير un programme ونقعد نتبعه نيشان نيشان parce que j'ai pas pu le ما قديتش ندير programme، ما قديتش نتبع le programme اللي نديره. Donc essaye d'avancer, ما ديرش la pression روحك تاع يليق دير un programme pour avancer, لا. Donc essaye d'avancer, دير un module خاصك تكمله. دير par exemple هادي la semaine ندير cardio، كي نكمله ندير gastro، كي نكمله ندير hémato. بصح ما تقولش بلي خاصني ندير فيه quelques jours ونكمله، خاصني ندير في ال gastro 2 ولا 3 jours ونكمله. انا هادي ما كنتش نديرها، ما كنتش نديرها روحي. كنت نقول وين ما كملتها هذيك هي. المهم كي نكمل la cardio ندير la gastro، كي نكمل la gastro ندير hémato. كيما هكاك j'ai pu avancer, sauf مع la fin, bien sûr, يليق لكم تزيرو شويه. انا j'ai jamais fait de programme, c'est juste que نقول بلي مور ال cardio ندير gastro، مور ال gastro ندير hémato. بصح ما نقولش بلي هذه la semaine غادي ندير gastro hémato، كل وحده غادي ندير فيها نهار نهار نهار. Non, كنت نقول بلي وين ما كملتهم هذيك هي. L'essentiel, c'est que نديرهم مليح وندير كاع les QCM تاعهم، وكي نكملها نفوت le prochain module و ça y est, sans pression, sans programme. Donc نخلي اللي كانوا يديروا les programmes يقولوا لكم كيفاش داروا les programmes. Bon, انا كيما فهمتكم, avant de commencer ma révision, j'ai fait le programme. انا نبغي ننظم روحي وكو je me limite في le temps. قال هاد le module شحال نعطيه الوقت، هذا le module شحال نعطيه الوقت، و j'ai partagé le programme تاعي. Vous pouvez vous inspirer من le programme تاعي. هذه هي. Question de docteur Asma, شحال من couche نديرو؟ Bon, هي تعاودي وتعاودي, مادام عندك الوقت مادامك راك غير تعاودي. حنايا puisque كان عندنا الوقت بزاف, parce que كان عندنا confinement et tout, on a fait plusieurs couches. نتوما ما على باليش. المهم كل ما تكملي غادي تعاودي, كل ما تكملي غادي تعاودي, و le nombre de couches اللي درتيهم راكي مليحه فيهم. هي plus تعاودي plus t'as de chances باش تعقلي, plus t'as de chances باش تريبوندي correctement. و le nombre de couches, c'est facultatif. قادر واحد يدير deux couches يقراهم très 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 bien خير من واحد يدير 10 couches وراه غير يفوت فيها. Donc vraiment, c'est كل واحد وكيفاش يقد يجيري هذوك les couches تاعه. D'accord, la major كنتي تقري في الدار في bibliothèque صح. Vous pouvez, s'il vous plaît, repartager le programme? D'accord. صح هذيك تاع la veille de l'examen خلوها. اها تقري. صح, donc les questions راهم غير يتعاودوا على le dernier mois, donc on va essayer de la diviser entre dernier mois et les derniers 15 jours ولا les derniers 10 jours. Dernière semaine. ولا la dernière semaine. Iman, بدينا ب le dernier mois تاعك. Bon, le dernier mois, كي بقى un mois كنت كملت كاع les couches نتاعي. Donc هذاك le mois تاعي, le mois التالي تاعي, je l'ai divisé en 3 semaines et une semaine. 3 semaines تيسيو تعاودو كاع le programme تاعكم في هذيك les 3 semaines, و la semaine التالية aussi تسيو تعاودو كاع le programme في هذيك la semaine. غادي دروك بالك تجيكم bizarre وتقولوا كيفاش نديرو منا مين تكونوا في هذاك le mois, mais vraiment غادي تكون عندكم واحد l'énergie غادي تقدروا تعاودوا فيها كاع le programme normal, sans problème, déjà parce que كنت تكونوا شايفين les cours تاعكم plusieurs fois, تكونوا دايرين les résumés تاعكم, donc les cours اللي كانوا طوال غادي يكونوا résumés et tout, و les QCM تاعكم déjà تكونوا vous avez زعما راكو عارفين les QCM اللي راكو غالطين فيهم بزاف, اللي راكو تحصلوا فيهم, تكونوا دايرين عليهم des captures ولا دايرين des croix حداهم ولا. Donc في هذوك le mois التالي غادي تعاودوا les résumés وتعاودوا les QCM اللي راكو تحصلوا فيهم بزاف. هذه هي، هذا شا درت في le dernier mois تاعي: 3 semaines عاودت كاع le programme, ومن بعد une semaine تاني عاودت فيه كاع le programme avec les QCM. Les QCM شكون هما؟ ماشي كاع، غير les QCM اللي كنت نحصل فيهم، كنت نغلط فيهم toujours. امل. هذه هي. واه، كما قالت ايمان، le dernier mois خلوه الا تعاودوا فيه كاع le programme. Essayez le maximum تعاودوا soit كاع le programme, soit 80% من le programme, parce que صح كاع راح في هذاك le dernier mois. على بالي بلي ماشي ساهله, ça va pas être facile, بصح ديروا le possible تاعكم. Essayez de vous organiser باش ديروا soit un module في النهار ولا deux modules في النهار. المهم ديروا كاع les modules, parce que علاه انا كاين des modules اللي كنت دايرتهم vraiment غايه، كنت دايره عليهم بالك واحد deux ولا trois couches وما عاودتهمش في هذاك le dernier mois, et ben في les QCM ما نجمتش نريبوندي عليهم malgré كنت دايرتهم غايه. وكاين des modules اللي كنت دايره عليهم même pas une couche، قريتهم في هذاك le dernier mois وريبونديت عليهم normal, parce que la mémoire تاع بصح هي هذاك le dernier mois صح كاع عليه. Donc essayez de refaire les cours تاعكم, on refaire les résumés. اللي دار les résumés عاود les résumés تاعه، واللي ما دارش كيفي يعاود تاع ال martingale، يكون قاريهم bien sûr من قبل وداير عليهم شحال من couche، ويعاود les QCM. انا عاودت presque كاع les sources تاع les QCM. Biologie تاني، biologie عاودت presque كاع les cours وكاع les QCM تاعهم. انا في ال dernier mois, donc كيما قلت لكم في ال début، انا j'ai visé la biologie, donc biologie هي اللي درت لها le nombre de couches اكثر من ال médical و chirurgical. ونهار ال concours j'ai regretté parce que ال biologie كان sujet شويه atypique. سما je vous conseille, c'est que قروهم équilibré، قرو بال même façon médical, chirurgical وال biologie, parce que هادي c'est un seul concours. هذا le point. Le deuxième point, في le dernier mois, donc انا le dernier mois في ال début في les couches، كي غادي تقرو ال cours ومن بعد ديرو QCM. انا في le dernier mois قلبت، donc درت les QCM. Par exemple نحكم 200 endocrino, donc نحل كاع 200. ونضرب نقعد نضرب طله غير على ال cours. Par exemple كي نغلط في QCM نروح نشوف في ال cours هذه غلطت فيها, donc في ال cours وين راهي, ما عاودش ال cours كاع كيما راه. Donc هذه في le dernier mois, donc وليت نحكم 200 تاع endocrino, 120 تاع endocrino ونحل كاع الكتاب ونطل في les QCM. في la dernière semaine, j'ai visé les modules اللي généralement يطيحوا في ال concours و les modules اللي vraiment انا ما نعقلش عليهم ولا يجوني صعاب ولا pour les mémoriser. شفت دروك question, c'est que est-ce que نديرو nuit blanche ولا لا. Personnellement انا jamais في حياتي لا درت nuit blanche, soit في ال concours de résidanat, soit في ال bac, soit في ال cursus تاعي. Donc كون ندير nuit blanche نعرف بلي صباح في l'examen ما غاديش نفوت. بصح كاين اللي نعرفهم داروا des nuits blanches ودخلوا direct يفوتوا ال concours وداو ال concours. Donc ça dépend l'état physique اللي كانت تهدر عليه قبيله اللي posات ال question. Donc ça dépend نتوما ال physique تاعكم وانتوما l'habitude تاعكم. انا psychiquement كون ندير nuit blanche, psychiquement ما غاديش نخدم في l'examen. ايمان, je sais pas لم داري دير nuit blanche ولا لا. أنا jamais, j'ai jamais fait de nuit blanche ou j'ai jamais dépassé minuit في قرايتي. Toujours عندي minuit نحبس نرقد ونوض الصباح à 6h ولا à 7h du matin. Toujours عندي les 6h ولا les 7h تاعي de sommeil. Jamais ما درت nuit blanche, jamais ما فوت minuit في القراية. وعندي toujours تاني une petite sieste اللي غادي نديرها de 30 minutes à 1 heure. وهذه هي ماشي هذه هي la méthode parfaite, parce que نعرف وحدين ils ont été bien classés avec les 10 premiers وين كانوا يديروا les nuits blanches وين كانوا. Donc ça dépend نتوما على حساب les programmes اللي راكم موالفينه في l'externat. انا من l'externat نتاعي هذا هو programme ي, je dépasse pas minuit, je fais la sieste. كاين اللي لا يقرا, هو يقرا minuit هذاك وين يبدا القرايه تاعه ولا عنده الصباح يرقد. Donc نتوما على حسب الحاجه اللي تساعدكم ديروها. امل. انا تاني هذه تاع nuit blanche jamais درتها, que ce soit في l'externat ولا في ال résidanat. Par contre انا من الناس اللي ما يقدوش يقروا الصباح. انا كنت في la préparation كنت نوض 10:30، 11 هكاك. Par contre نقعد في الليل، نقعد حتى 3 du matin ولا 3h30 du matin, parce que انا نقد نقرا في الليل خير من الصباح. Donc هادوك تاني اللي ما يقدوش ينوضوا الصباح باش يقروا تاني, c'est pas un problème. Essayez de trouver نتوما le temps اللي يساعدكم باش تقروا. Donc n'essayez pas de faire كيما الاخرين. ماشي parce que les autres ينوضوا بكري الصباح يقروا نتوما obligés تنوضوا بكري, alors que vous savez très bien que كون تنوضوا ما غاديش تكونوا productifs هذيك la matinée. Donc vaut mieux laisser حتى في الليل باش تقروا اذا vous trouvez que في الليل vous êtes plus productifs وتقدروا تقروا غايه. انا في الليل مور 12 كنت قاد ندير 200 QCM ولا نقرا شحال من cours normal. Par contre الصباح هكاك نوض 6 تاع الصباح هذيك c'était impossible و jamais درتها. La veille تاع ال résidanat, je vous déconseille ديرو nuit blanche, parce que ديرو في بالكم بلي fort possible غادي يروح ال résidanat à cause de cette nuit blanche. Donc عندكم tout le temps pour préparer, ما تتكلوش على هذيك la veille تاع ال résidanat. Donc هذيك la veille, vraiment, il faut vraiment que vous vous reposez, ترقدوا بكري, vous vous détendez, ديروا كاع حاجه واحده اخرى si vous pouvez. Donc هذيك الا راحت stressé بزاف, الا رحت عيان le jour de résidanat, غادي possible يروح هذاك le concours alors que t'as bien préparé pendant كاع l'année. هذه هي. Concernant هاد l'astuce تاع nuit blanche et tout, غادي تسيوها systématiquement, سيو هادوك les 2 mois avant et tout. Par exemple انا كنت نوض 5 heures du matin مع الصلاة ونقعد نصلي ونقعد نقرا نقرا نقرا. Après تسيتها 15 jours ولا 20 jours, من بعد شفت روحي باللي عييت, مازال راه باقي لي un mois et demi على ال résidanat و vraiment عييت. Donc ما وليتش ندير réveil صباح, وليت الوقت اللي نوض نوض. Donc نوض à l'aise 9 ولا 8h30 ولا des fois حتى 10. ومن بعد تقرا ندير la sieste كيما قالت ايمان. هذيك la sieste هذيك يليق تقطعوا la révision تاعكم بحاجه اللي تروبوزيكم. Donc vraiment هذيك la sieste دير la différence. ومن بعد تعاودوا تبدو حتى ال minuit ولا حتى ال 1 du matin. Une autre question. Docteur, كون نبداو دركا نقدروا نلحقوا ou c'est trop tard? S'il vous plaît, les sources. Les sources هضرنا عليهم و la séance راهي enregistrée, donc من بعد نبارطاجيها لكم pour les gens اللي دخلوا retard. Donc نبداو درك ولا نقدروا نلحقوا ولا رانا trop tard? Donc انا personnellement نقول لكم ما راكمش حتى حاجه ما راهي trop tard. كاين اللي قرا les 3 derniers mois و ودا غايه وكلاسا غايه و je pense امال وايمان تاني يقولوا la même chose, parce que ما تقولش باللي راني Bien sûr, قلناها déjà avant بالك هذا دخل retard, c'est jamais trop tard. وين ما راكم بدو وين ما راكم دروك من بعد وين ما راك في la révision تاعك مازال عندك الوقت. ما تحسيش تعاود تجي كورونا واحده اخرى يعاود يحاول confinement تولي ندمان اللي ما بديتش دروك. ماذا بيك تبدا من دروك وين ما بديتو راكم ملاح. Vous avez fait le trying book ou bien le trying test? Le trying test, normalement, هو Diagest. إلا راني عاقلة. Donc Diagest, c'est une source وحدها و trying book, c'est une source وحدها. C'est ça normalement, أمل إيمان. ايوا انا training test هذا مانيش سامعة به انا قريت بال training book. Training test هذاك القديم training test. هذاك القديم. واه فيه ديك يسمى Diagest. Bon, training book انا درتها غير une fois ما عجبتنيش هاد la source, mais كاين اللي عجبتهم داروها plusieurs fois. انا les sources اللي خدمت بهم هما اللي قلت. Une autre question, قال est-ce que خدمتو ب système de rappel espacé? واه هذاك le système américain انا خدمت فيه تاع انا خدمت به تاع نقرا le cours اليوم تعاوده le lendemain تعاوده après 3 jours تعاوده après une semaine وتعاوده après un mois. سييته في la deuxième couche تاعي بصح يدي لك الوقت بزاف, donc impossible تافونسي في la révision. Donc ما تنساش بلي كاين 300 cours, donc في chaque cours غادي دير في هذا les rappels espacés غادي يدو لك الوقت بزاف. Donc essaie كيما قلنا في ال début خدم بال module و chaque fois تقعد تعاود في هذاك le module. Est-ce que كنتو تتبعوا les groupes تاع résidanat في la dernière période avec les QCM اللي مدوهم؟ انا هادوك les QCM تاع les groupes تاع résidanat كانوا يطيحوا لي ال moral, donc ما كنتش نشوفهم وما كنتش نقراهم. ايماني امل, je sais pas. واه انا وامل كنا نتبعوهم. صح la dernière période لا ما كنتش نشوفهم كاع. واحد les 3 mois avant le concours كنا نتبعو هادوك les groupes بصح من بعد في le dernier mois حبسنا parce que c'est vrai خلطوا شويه. هي تعاونك surtout باش تولي لل cours تعاود تقرا ال cours باش تحوس على la réponse هذا ما كان. Et ça te permet دير une couche خفيفه لل cours هذا ما كان. بصح باش تريبوندي juste هذاك ال question حنا on a jamais, s'est jamais cassé la tête باش نريبوندو. هذوك les QCM كانوا يطيحوا لي ال moral انايا تاع les groupes. Est-ce que vous vous basez sur des modules على حساب d'autres modules? هذه انا oui انا j'ai basé على quelques modules على حساب d'autres modules, surtout les modules اللي راني قلت لكم par exemple كيما ال neuro تاع اللي راني sûre باللي راني فاهمتها et tout ما شفتش كاع فيها وما ضيعتش كاع معاها الوقت, donc قريت des modules واحد اخرين على حساب d'autres modules. امل وايمان, je sais. Bon, راكي تقري في la question quels sont les modules hypertombables, c'est ça? لا قلت لك est-ce que vous basez sur des modules على حساب d'autres modules? لا هي tous les modules تقروهم de la même façon sauf هذيك la dernière semaine كيما par exemple rhumato ما عاودتهاش في la dernière semaine كيما certains cours كيما l'HTA تاني مع AVC IDM هذوك ما عاودتهمش la dernière semaine parce que ce sont des cours longs و j'ai pas pu faire des résumés, donc يدو الوقت هذيك la dernière semaine ما شفتهمش فيها. Mais sinon في la préparation تاعكم كاع les modules عطوهم حقهم de la même façon. Est-ce que, s'il vous plaît, est-ce que Siamois QCM est à recommander ou si j'hésite entre passer le concours à Oran ou à Alger, cursus à Ouargla? Vos avis, s'il vous plaît. Concernant Siamois, أنا ما كاش يعجبني بصح أمل je me rappelle بلي كنتي تقري به. أنا واه درته كاع كي كنا في ال confinement قريت به كنت chaque module نقراه ولا chaque cours نقراه نعاود نحل les QCM كاع تاوعه. كان يعاوني surtout باش نعقل على ال cours بصح les QCM تاعه c'est vrai que فيهم quelques fautes و قدم شويه, donc je vous conseille surtout de faire هذوك les sources اللي قلناهم لكم les sources جدد 200 training parce que علاه les réponses تاعهم فيهم l'explication, l'explication غادي تعاونكم بزاف بزاف باش تعقلوا على ال cours وباش تفهموا ال cours ثاني. Donc n'est pas indispensable parce que انا مع la fin حبستها شفت بلي كان يديلي الوقت بزاف. ويعاونكم تاني كي تكونوا في stage ولا تجبدوا تحلوا كي يكون عندكم un moment libre ولا تكون عندكم la garde ولا كي يكون عندكم un avis interservices ولا في هذيك المقارعه وكاع تجبدوه وحلوا les questions تاع le module اللي تكونوا ديروا فيه pour pas perdre du temps. بصح n'est pas indispensable. J'hésite entre passer le concours à Oran ou à Alger. أنا personnellement ما نقدش répondre على هاد la question parce que ما نعرفش le concours à Alger comment ça se passe. Même moi, je peux pas répondre. Ouais, il faut demander les gens اللي فوتوا le concours هنا في وهران و demander les gens اللي فوتوا le concours في Alger. C'est à vous de prendre la décision. ما حتى واحد ما يدير la décision في بلاصتك. نتايا شوف les conditions هنا في وهران كي دايرين وشوف les conditions في Alger كي دايرين وشوف كل واحد شا قال لك على le concours تاعو. C'est à toi de trancher. كيفاش كنتو ديروا مع les QCM les corrigés types تاعهم faux؟ Bon, on a déjà parlé de ça. قلنا vous discutez avec le QCM avec un ami ولا avec un résident ولا un maître assistant ولا هذه هي pour trouver la réponse juste. Bien sûr, عقلوا على la réponse juste ما غاديش تحفظوا les corrigés faux. كاين d'autres questions اللي فتهم parce que déjà راهم معاودين وهضرنا عليهم. اللي دخل en retard راه كاين l'enregistrement يعاود يشوفه après ويسمع les conseils في غرده. الو ما كي تسمعي فيا ايمان؟ Oui, bien sûr. Très bien. Donc, y a-t-il d'autres questions؟ أنا في la fin نقول لكم le conseil زعما اللي أنا درته هو vraiment دعاء دعاء دعاء. زعما تحس روحك من بعد في هذاك la dernière semaine c'est que راك كاين غير انت وربي، هو ربي وحده اللي قد يوفقك. ونهار le jour du concours كي تجمع في l'amphi تقعد تقول انا هادو كاع راهم مجمعين، كيفاش غادي نفوتهم، كيفاش غادي نقد نفوتهم. يفوتوا معاك في l'amphi plus de 300 étudiants، انا هادو كيفاش نقد نفوتهم. Donc vraiment فوض امرك لله وتوكل على ربي وامن بالقضاء الله وقدره، بلي ماشي غير تدي ال résidanat هي la bonne solution ولا الحاجه هي اللي ليق تندار. كاين بزاف اللي ما داوش ال résidanat وعاودوها في ال deuxième fois كلاسو خير من الخطره الاولى وداروا spécialité اللي بغاوها. وكاين بزاف اللي خسروا ال résidanat وخدموا comme généralistes و ils ont sauvé des vies. Donc toujours نخمو بلي حنا des médecins، soit راك ophtalmo، soit راك radio، soit راك cardio، le rôle تاعنا هي sauver، هو sauver des vies. Donc في n'importe quelle spécialité on va sauver des vies. Essayons نخمو كيما هكا باش ما تصراش une dépression وما يطيحش ال moral. Donc انا هذا هو le point اللي نقوله en dernier. ايمان؟ La même chose. انا تاني الواحد يدير اللي عليه ويخلي الباقي على ربي. ما ماشي زعما par exemple انا درت ophtalmo راني خير من هذاك اللي دار néphro ولا اللي دار pneumo ولا، حنا كاع on est هنايا pour le service du patient. اي spécialité نديروها مليحه، اي حاجه ننفعو بها les malades مليحه. ماشي زعما par exemple انا كي راني داير ophtalmo راني فرحانه و je suis satisfaite ولا jusqu'à maintenant مازال ما تادابتيش مع le service نتاعي، jusqu'à maintenant راني خايفه، راني نقول est-ce que j'ai fait le bon choix, j'ai pas fait le bon choix. Donc نتوما قرو le classement اللي ديتوه ان شاء الله ديروا به حاجه اللي فيها الخير ليكم، والواحد ما يفشلش. وهذه هي toujours continuez, continuez. راكو stressé, fatigué, ne lâchez rien. عطوا روحكم le repos bien sûr، كولوا bien، رقدوا bien، mais ما تحبسوش la révision تاعكم. Toujours réviser, réviser. Est-ce que vous allez partager l'enregistrement؟ Oui, je vais le partager, إن شاء الله. Amel, un dernier point؟ واه pareil، انا نقول لكم باللي هاد العام ديروا كاع اللي عليكم، ديروا le possible تاعكم باش تدو le concours وخلوها على ربي، parce que هو راه على باله شي الحاجه المليحه لينا. Donc ما تقولوش بلي هذا le concours c'est la chose la plus importante في حياتنا، هذه لا، c'est pas du tout ça. كاين اللي راهم قاعدين des généralistes و ils sont heureux، كاين اللي كملوا les 7 ans وداروا carrément autre chose و ils sont heureux، كاين اللي داروا la spécialité de leur rêve. و finalement ما عجبتهمش، وكاين اللي داروا des spécialités غير هكا وصاي و finalement عجبتهم بزاف و ils sont très compétents في la spécialité تاعهم. Donc voilà، خلوها على ربي، هو غادي يعطيكم الحاجه اللي يشوفها مليحه ليكم، بصح par contre ديروا نتوما اللي عليكم. Donc هذه اللي قلت نقولها لكم. راه كاين معنا un autre lauréat، docteur لطفي، لا تقد تاكتيفي ال micro تمدنا une motivation à nos chers لطفي. لطفي خرج؟ Non, il est présent normalement. السلام عليكم. سلام. صحة فطوركم. سلام دكتور، الله يسلمك، صحة. Bon، انا ما عنديش زعما des conseils vraiment à donner parce que j'étais un cadre atypique. ما كانش عندي méthode زعما باينه في ال révision، قريت زعما وين وصلت وصاي، هذيك هي، وتكلت على ربي وجبت le concours الحمد لله، et puis c'est tout. Donc ماش باغي نمد des conseils اللي غادي يخسروا عليهم كاش حاجه، ونتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ميرسي لطفي. Donc هذه هي، j'espère que Bon, بغيت je cite aussi une histoire. كاين un résident تاني راه معانا en ophtalmologie في كونيو، il a refait le résidanat trois fois، وهاد الخطره من عاودها il est bien classé 26. في les deux fois هادوك avant كان parmi les 400، les 300. Donc toujours هذا c'est un exemple، je voulais le citer، بلي زعما jamais ما تفشلوا، quel que soit le classement تاعكم في l'externat، quel que soit le classement تاعكم في ال résidanat تاعكم الاولى، toujours ne lâchez rien، toujours خلوا الاراده وخلوا الايمان بربي والتوفيق من عند ربي، هذه هي. ان شاء الله يا ربي. Donc merci énormément ايمان، merci امل et merci aussi لطفي اللي قعدت معنا durant toute la conférence. J'espère que فدناكم. اللي عنده d'autres questions يعاود يرسل لنا، on essaye de vous accompagner في la révision تاعكم، on essaye de vous donner des conseils fur et à mesure. اللي خاصه كاش حاجه ولا رانا toujours هنايا présent. Et j'espère que c'est bon, il n'y a plus de questions. Je pense que c'est bon. نديرو غير un salut المهدي حمزاوي aussi، ال résident de radio اللي راهم اكومبانينا toute la durée تاع la conférence دروك. اللي راه يحوس غير على الفيتامين، شكلينا وش ما كليناش، ما كلينا والو، ما كلينا والو مهدي. Bon، pour les vitamines، كاش واحد راه حشمان ولا، انا ce que j'ai pris، ديت Force G، هادو ce sont des gélules، ماشي gélules، des vitamines، وكنت نشرب des fois Additiva magnésium، هادو هما. Donc, merci énormément, merci beaucoup, الله يجازيكم, merci ربي يجازيكم. Donc, merci à vous, merci pour votre patience. وإن شاء الله, espérons نكونوا فدناكم في هاد نشغلوا مهدي. ان شاء الله، oui، ان شاء الله كونوا استفدتوا منا. مهدي حمزاوي، دي الميكرو وعطينا quelques conseils. هيا مهدي. هيا، pose votre empreinte. هيا notre futur radiologue. Une minute, d'accord. قالك une minute. معليش نقارعو. مهدي حمزاوي، il était bien classé في le cursus تاعه و aussi في le concours de résidanat ودار راديو، ونشوفوا les conseils تاعه شنو هما. Quels sont les modules hypertampables? شوف ب les sujets. مش كاين module hypertampable، كلشي راه يطيح دروك. كلشي راه يطيح، كاع les modules سقساو عليهم. دروك كلشي راه يطيح، c'est vrai. Donc ça dépend كل عام حنا 120 QCM وسقسوا على كاع les modules. كل عام. كيما حنايا ال cardio avec 10 questions sur deux questions, alors que هادوك les modules اللي حقرناهم كيما ال médecine légale كيما médecine de travail هادوك عليهم اكثر من كاع les autres modules. سلام مهدي. السلام عليكم. صحة فطورك. الله يسلمك، صحة فطوركم. Merci Delal pour cette séance de conseils. بغيت نحكي juste quelques conseils, surtout pour chirurgie médicale. Presque vous avez tout قلتوا كل شيء. Genre انا بغيت نزيد quelques conseils. انا pour ma source la plus fiable اللي كنت نستعملها في ال chirurgie médicale, c'est bien le référentiel. Jamais قريت من ال KB, jamais قريت من l'externat. انا كي دخلت ال résidanat قلت غادي نقرا غير، c'est-à-dire غادي نقرا غير من le référentiel، وكنت عارف بلي le référentiel, c'est-à-dire répond direct على n'importe quelle question, sauf que le référentiel جاي طويل بزاف. كي نقول لكم le référentiel, ça veut pas dire غادي تروح تقرا كاع كاع les programmes. Le référentiel انا سيت نقرا gynéco من قعدت 3 mois, donc حبسته. بصح ولا غير juste كي تبحر لي ولا نروح ن vérifier فيه. كنت نقرا ب les fiches Codex ولا Martingale، هما c'est presque le résumé تاع le Codex, le résumé تاع le collège. Donc une fois ديرهم, ça fait اللي راك دير في le collège. هذه هي. ما قريتش من l'externat، ما قريتش من ال KB. J'ai pris le risque تاع ما نقراش منهم. هذه هي، sauf quelques cours اللي قريت منهم اللي باينين اللي ما تلقاهمش في ال collège، اللي هما تاع c'est-à-dire كيما CCI، هادو هما CCI, je pense, ostéomyélite. A, TBC. Brucellose, rétrécissement mitral. هما هذه هي، هادو هما. ايه كيما ال cours تاع ال valvulopathie، c'est يقول لك cours طويل صعيب منا. هي normalement ال valvulopathie كاين les quatre pathologies، هي تقدروا ديروا ثلاثه parce que كاين في le référentiel كاين غير هما ثلاثه. Le rétrécissement mitral ما كانش، donc تقدروا تقروا غير من l'externat ولا تقدروا تحلوا غير les QCM تاع ال digeste، parce que كي غادي يطيح لكم valvulopathie غادي يطيح لكم les trois اللي كاينين في le collège. Rarement وين يطيح لكم un. Donc لا بغيتو ديروه ديروه وقروا من وحلوا les QCM تاع ال digeste منها. Sinon هذوك les trois pathologies تاع les valvulopathies هما sont suffisantes ويطيحوا منهم les questions. هادو هما presque، هادو هما c'est-à-dire les conseils pour chirurgie médicale. Biologie مهدي. انا biologie ثاني j'ai pris les risques، ما قريتش كاع من هادو اللي نقدر نقرو منهم. كنت كي نبغي ندير cours انا كنت beaucoup plus نحوس على ال détail ومن كلشي، mais vu que حنا دارونا غير 120 questions, genre اللي حسيت روحي ضيعت وقت بزاف في قعدت نحوس على ال détail ومنا. En fin de compte كون زعما قريت normal كون قدرت نجاوب plus facilement، parce que انا ما قدنيش الوقت باش نعاود. هذا هو ال défaut اللي غلطت فيه، parce que كنت نقرا sans programme، نقرا كيما هكا زعما حاجه اللي تعجبني نروح نقراها، ما درتش programme. قريت le plus, c'est-à-dire الحاجه اللي يكون فيها à l'aise نقراها، هذه هي. وكملت la première course هذيك كيقول لك وين تكملها، انا كملتها في جونفي 2021 كي بقانا 2 mois على résidanat. هذه. سما نتايا درت غير deux couches. وبدلت خاص هكا هو. ما كانش ثاني، ما كانش كيما يقول لك، حنا رانا نقول لكم غير des conseils subjectifs، ما كانش حاجه، c'est-à-dire ما كانش une méthode magique. انا ثاني كي كنت externe كنت هكا نسقسي lauréats منا، بصح شاولا jamais درت عليهم، genre jamais قريت كيما هما قالوا لي. قريت حاجه اللي تساعدني انا واللي تخرجني انا وكون فيها plus à l'aise. Exactement. ما كانش une méthode magique. انا même pas ما سقسيتش، مانيش عاقله كاع بلي سقسيت. شفت هذاك le résumé اللي كتبه علي ابراهيمي et c'est tout، ما سقسيت حتى واحد. كل واحد يتبع la méthode نتاعها تاع l'externat اللي ت arranger هو. هذه نيشان. Sinon هذه انا ثاني نقول لكم قراو، c'est-à-dire chaque jour اللي تقراو، هذه هي، c'est-à-dire باش تكون، c'est-à-dire باش تولي لك هذه une habitude، c'est-à-dire غير chaque jour تقرا يا سيدي تبغى quelques minutes ولا au moins تقرا فيهم وصاي. لو ما عندكش programme المهم تقرا وصاي. ان شاء الله، donc ربي يفرحكم ان شاء الله. Exactement, oui. Merci Mehdi, merci Iman, merci Amal, merci Lotfi, merci كاع les participants اللي كانوا معنا اليوم. ان شاء الله ربي يفرحكم وديروا ربي في قلبكم، وان شاء الله كل واحد يعطي له ربي على حسب نيته ويفرحه. امين. نخليكم، bonne soirée، صحة سحوركم. الو. Merci صحيتي. Merci Delal. Merci Delal pour cette séance. Bon courage les futurs lauréats ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. Bon ربي يسهلكم ان شاء الله. À la prochaine ان شاء الله. سلامة. سلامة.